Right Reverend Daniel Awan, ka cɔɔl lɔ̈ŋ ka lieu thok, ku lɔ tueŋ. Lɛ̈k. Nhialic Bɛ̈nydït nhial ku piny, wɔ lec yïn piath ku kääcdu në piɔ̈u. Yïn ë tök yïn ka la jik. Yïn ke nyin thiin wɔɔk na köölë ku në wëër yiic. Yen luɔi piɛth ku Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, cï bï ku thɔ̈ɔ̈ŋ yiic. Ee yïn Nhialicda, bï ke këriëëcda bɛ̈n cɔk piɛth. Yen kueerda, na ɣän kedhie akut kɔc cath ŋoot ke kën bɛ̈n, lɛ̈ŋ wɔ ke yïn Bɛ̈nydït, ba tɔ̈ wën wɔɔk na ɣän kedhie, kueerda ku jɔl aa kɔc bɛ̈n man. Wɔ tëër në yïn, kony wɔɔk në gölde, ku tën thökda, rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yök ku piɔ̈ɔ̈ny ber ku nhiëër de ya piɔ̈ɔ̈ny ë 68. Yök ku piɔ̈ɔ̈ny ber ku nhiëër de ya piɔ̈ɔ̈ny. Nhiëër cï bär ye ka lëu abï lëu. Ku në riɛm de Jɔŋdït de cï nɔ̈k. Akun lɛc bï wai lec në aköldä, në aköl cï wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔ̈ŋ piɛth tɔ̈ tëtï, në aköl cï wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔ̈ŋ piɛth tɔ̈ tëtï. Kɔc bï wäär ke piɔ̈ɔ̈thden ye kɔc pïïr, abï ɣɛɛr ku pial yök ke kedhie, pïïr athɛɛr abï tɔ̈ ke la yök. Në cïn cuëëc de Nhialic në riɛmë, në aköl cïn wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔ̈ŋ piɛth. Në aköl cïn wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔ̈ŋ piɛth tɔ̈ tëtï. Ëmɛn tɔ̈ wɔ piny lɔ̈ŋ wɔ la yök. Wɔ la yök në Nhialic yök ku thiëëp, ku ŋö yök cïn wɔ la le wɔ nhial. Wɔ bï bäi wɔ në kɔc ye nyɔk piɔ̈ɔ̈ny. Në aköl cïn wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔ̈ŋ piɛth tɔ̈ tëtï. Në aköl cïn wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔ̈ŋ piɛth tɔ̈ tëtï. Cï man cï dït ë lɛ̈k wɔɔk man adë, wo bï rɔm në kööl ciëën, wën ë Wääda Martin Gai Aguet, cï man tɔ̈ wën ë wonhïïm. Wɔ mɛ̈n rin ke Yecu Kërtho, man cï thou, ku jɔt rɔt në nhuɔɔm de Nhialic Wun, ë ya bï Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Wɔ cie daai në ka yen ke daai, wɔ ye daai në ka cï ke ye ŋëm, në kë cï ka ye ke ŋëm yuur, ku ka cï ŋëm aa cieŋ athɛɛr. Në ye kööl ë wɔ cï guëër, buk wonhïïm ciëën në Wääda, ku ye wänmäthda, ku ye kuɛɛrda, Jɔt Major General Martin Gai Aguet, në Nhialic nɔm, buk Nhialic leec në pïïrde, ku buk wɔ piɔ̈ɔ̈th duut në dhiëëth ayic në wɛ̈t Nhialic, yen nyucku piny, ka kɔɔrku wɔ piɔ̈ɔ̈th piny në Nhialic nɔm, buk Nhialic leec në kääcden de piɔ̈u, ku duɔ̈ɔ̈thden wɔ duut piɔ̈ɔ̈th, ku jɔl ya kɔc ke kuat kedhie. Lɔ̈ŋ abuk lueel wedhie. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n Awädɛn nhial, Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n Awädɛn nhial. Wɔ cï rɛɛc luɔ̈i yïn ku kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë wɔ, në taŋ ë yok tak, ku në wël ë yok ke lueel, ku në luɔi yeku looi në cin adönda, ku në niöökda, ku në kuɔ̈c luɔida, në ka yeku looi ka cuk ke ye lëu në luɔi, ku wɔ thiaak piɔ̈ɔ̈th në yic, ku wɔ wël wɔ piɔ̈ɔ̈th në kärɛckuɔ yiic kedhie, në Wëndu Yecu Kërtho, man cï thou në wɔɔk, man wɔɔk në kärɛckuɔn cuk ke looi wodhie, bï ye wɔ miɔɔc buk ya luɔi në pïïr jötic, në nuɔɔn de rinku. Amin. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, man ye kɔc kuɔ̈n kedhie, kuɛɛi ke piɔ̈ɔ̈th wël në yic, abï piɔ̈u ya käi në week, ku pɛ̈l week, ku bïï week bei në kärɛckuɔn yiic kedhie. Cɔk we ril, ku ye we thiööŋ në piath ëbɛ̈n, ku ye we muɔ̈k në pïïr athɛɛr de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cïmën cï Duluäŋda Kërtho wɔ piɔ̈ɔ̈c, cï läŋ ku në lɔ̈ŋ de Bɛ̈nydït, Wädan tɔ̈ nhial, rinku abï ke ya riëëu, cɔk cieŋ ku cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔk looi në pinynhom të cï piny nhial. Ye wɔ miɔɔc bï ye köölë ku ya cam. Ye wɔ pɔl në kärɛckuɔ cïmën wɔ kɔc ë kärɛc luɔi wɔ pɔl. Duɔ̈në wɔɔk cɔk ye them. Ye wɔ luɔ̈m në kërac. Cieŋ ee këdu, riɛɛr ee këdu, nuɔɔm ee këdu athɛɛr. Amin. Lɔ̈ŋ de ye köölë. Nhialic ë pïïr athɛɛr, du cieŋda ku ye du wëda. Yen wɔɔk ke riɔm yiic në luɔŋ de wëi de Wëndu, ku jël rɔt de nuɔɔm, wɔ në kuan de yï Major General Martin Gai, ku kɔckun cï thou në gämic kedhie. Bï na ye kööl ciëën, të bï në këriëëc man nɔm bɛ̈n në Kërtho yic, ke wo bï piɔ̈ɔ̈th lɔ yum në tök wɔ në keek, në kë ca lueel në Yecu Kërtho Wëndu, ku ye Bɛ̈nydïtda, man ye pïïr, ku ye dɔk kenë yïn, ku Jɔŋdït Lajik, yak Nhialic tök, në ye mɛɛn, ku akutden athɛɛr wadɛɛr. Ee yen, wo bï wo nïïm jɔt, ku ë ye mɛɛn, ke program ëbɛ̈n ë wɛ̈t ë luɔɔr. Microphone aba dhuɔ̈k MC, na cï wɛ̈t ë luɔɔr bï kɔc loor, ku cï ye lueel, ke pïïr raan abï kueen, ku na cï pïïr raan abï kueen, ke microphone abï dhuɔ̈k wook, ku bɛ̈n dhiac ku la tueŋ, ku biäk de kanitha cï döŋ. Wa ku Jɔŋdït Lajik. We thɛm ba we loor, we kɔc ëbɛ̈n wedhia. Former IGP Kuɔl Nyuɔɔn, tɔ̈ kɛn wɔ tënë, tɔ̈ wën former governor de Ruweng, Lawrence Mabok Wuɔɔr, tɔ̈ tënë, raan tɔ̈ ke ye deputy lɔ në wän mäth cök lɔŋ de Ruweng, atɔ̈ tënë yen ke cï lɔŋ cuiidï. Wɔ tɔ̈ ya wän kamaan nɔŋ wɔɔk, wɔ tɔ̈ raan ŋuan cɔl Ŋɔ̈ŋ Kuac Mathiaŋ, ku röör acɔl Musa, cɔt en ke wun acɔl, ku agut cï wɔ ku cɔl wëya. Wɛ̈t amäthkuɔ, ba thiëëth tënë, atɔ̈ thukul Ayɔɔmkë, Jop Aluɛɛl, Mabiöör Ruaar, Ayïn Dot man yen bɛ̈ny de ba thiëëth manë, Liu Adeŋ Kuɔɔt, ku jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k, tɔ̈ në protocol ke në nyïnken yiic. Lordship, man yen ye, cï yen riääk de wël cï. Ajam, ajam. Jiɛɛm ënë? Ajam. Okay. Daniel Awan, kën abul de kedhie, we cak loor. Ruɛ̈i kuɔn cï bɛ̈n, ku kɔŋ ɣööt dhil, adhiac ke bï bɛ̈n. Kën kaar ba lueel, Ë bä we loor wedhie wek kɔc ëbɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, wek kɔc ëbɛ̈n, kë cï rɔt looi wäär, ë ya lueel akek anyic raan ëbɛ̈n, ku yen kek bïï wɔɔk. Ee raan tɔ̈ akɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, ë nyin jäl wäär bɛ̈n nïn 11, bɛ̈n 11. Ku acuk la thiɔ̈k Malual Cäät. Ku ka cuk nyin ke lëŋ ɣɔn ye köölë, ë gääu, lakin nyin ke lëŋ ɣɔn ye köölë. Paan de Jima, yen ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, diäär ke acï ŋäthërkë kenë mïthke. Ke ka tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, nyïïr akëcke, ke ka tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku jɔl aa raan yen cï döŋ paan de Abun Yuaŋ, ku yen ë bɛ̈nyda, yen ke tɔ̈ tëdï cɔl Pandäk, Pandäk Aguet. Na lë bä rɔt jɔt, bï bä kɔc muɔ̈ɔ̈th yïcin, bï mi jam alë. Bï tïŋ kɔckë, ai, en ke Pandäŋ Aguet, en ke raan cï döŋ paan kɔ̈k Aguet, wek kɔc kanitha, run 2014, wɔ cï kaŋ naŋ lɔ̈ŋ baai ëtɛ̈ɛ̈n ku në kanitha yic. Mayɔm Aguet, man en ee dïït ë paan kɔ̈k Abun Yuaŋ, man cï nyin jäl, run 2014. Nyïïr akëcken ka tɔ̈ tëtï, nyan cɔl Athou, ee Abun, yen ke tɔ̈ tëtï, Athou lɔ bä rɔt jɔt, ai, yen ke lɔ Mayɔm kɔ̈u, ku jɔl Pandäk lɔ. Nyan cɔl Yäär, aya Abun aya, jɔl rɔt bï tïŋ. Ai, ee Yäär Aguet yen ke lɔ Pandäk kɔ̈u. We diäär, we cï dhiau, we cï nyïn thök, mɛn bï we köl ɣɔn, jël wecin, bär piɛth bär jɔt, ku we tïŋ, yen jat ke röth, bä kɔc muɔ̈ɔ̈th. Ai, jɔl rɔt. Raan tök ee cɔl Zeneb, Zeneb Musa, ku raan ee cɔl Athiëëŋ Kuɔl Jök, ke ka diäär ke tɔ̈ man ku diäär kɔ̈k acï tɔ̈, fadhal nyuɔɔckë. Kɔc kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, waac atɔ̈ tënë, man yen ye Yuɛl, cɔl Yuɛl Apiun, Apiun Yuaŋ nɔŋ wɔ, ku ke Yuɛl Ajak, lɔ̈ŋ de dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Wek kɔc kɔ̈k, man ë mïth ka nyiɛth, mïth kɔ̈k Kurapol ku täkë, we jat ke röt bï we muk, bä kɔc muɔ̈ɔ̈th bï we tïŋ. Nɔŋ en kɔc tɔ̈ ku cï mïth ke nyïïr, bän de yï wën Athou kenë wën Yäär, täkë we jat ke röt. Ai, bä kɔc muɔ̈ɔ̈th, ai, fadhal nyuɔɔckë. Ke ka ye kɔc bï ke bï jiääm piɔ̈ɔ̈th, ke ke kɔckä. Në ëmɛn, an cïn këdït bä loor lueel, ë bä we loor wedhie, bä we leec, në bɛ̈n cïn we bɛ̈n. Kɔc liu, këde kɔc tɛk piny. Anɔŋ takric ë kööl, jam a Juba, ë kɔc juëc ke kɔ̈k acï ke jɔr. Ku cï kɔc kɔ̈k abï jäl wën, baai ëtɛ̈ɛ̈n, adhiɛɛi wei. Na bï bɛ̈n, ka wɔ dööt. Kɔc cï man de ke röör ke nyïïr, wëi kɛn cï bɛ̈n, wëi cä ke loor. Wëi cï man de kɔc ke Acol Mayɔm, ŋat Acol Gäi, atɔ̈ dhëlë, abɔ̈ yöt tënë, ŋɛɛr Ajak, Abednego Ajaŋ anyiɛth keek, abï bɛ̈n awɔ yöt tënë, ku jɔl a guöt kɔc ŋoot ke kën bɛ̈n, abuk ke tiit, abï bɛ̈n, ku wɔ lɔ wɔ loi lɔnda loiku. Yen ke kë loi rɔt ë ye köölë, we abun, ba tääu lɔ̈ŋ yic, macakël cï röt looi në wɔka. So, an cï bï jam arëët, thaar de ban jäl bɛ jam bɛ bɛ̈n ë thaade, we cak loor wedhie, we cak leec, can cä bɛ̈n ë aköl tuuc yiic. Nhialic abï tɔ̈ kenë week në ka buk ke looi yiic. Shukran. Yen apath cïmën cïn wɔ piŋ, cïn raandït të baai kɔc loor, ku wɔ la tueŋ, Yuaŋ Gai ba bɛ̈n ba biography babadu ba bï lueel, ku mïth ke Gai kedhie, bäk ba bï kɔ̈ɔ̈c wën Yuaŋ, bäk, Yuaŋ bä. Ɣɛn cïn kë dït ba lueel. Ɣɛn ke Jɔn Yuaŋ, Yuaŋ Jɔŋ Aguet. Kɔc ke kanitha cï bɛ̈n, aca ke leec. Kɔc dït community cï bɛ̈n, aca ke leec. Kɔc ke family members cï bɛ̈n tënë, aca ke leec ënë. Jɔl aa kɔc akuma cï bɛ̈n, në kɔc ke Ruweng, especially kɔc ke Ruweng administrative area, aca ke dhuɔl lɛc. Kɔc kɔ̈k ba ke dhuɔl lɛc, aa kɔc ke national government. Former IGP na tɔ̈ tënë or in his absence, ke aca leec adäŋ, Comrade Majak, Majak Akec, aca leec. Na tɔ̈ around or cï liu, ka ca leec Majak Akec Malok. So, kɔc ke families cï bɛ̈n, Uncle Jɔk, kɔc cïn wɔɔk, min wäär tuɛny raan, bï raan jɔ̈ɔ̈r, bï la Nairobi, bï raan le nyin jäl Eldoret, aca ke leec ë. Wɛ̈t amäthkuɔ tɔ̈ diaspora, Ŋɛɛr Manyɔŋ Anyiɛth keek, jɔl a wɛ̈t ke Australia, Ŋɛɛr Yuaŋ Ajïth keek, wek ca ke leec ëbën. Without them, ke body adï cï tɔ̈ tën, ke body adï kën bɛ̈n bei mustashfa. So I want to thank them in their absences. Kë cï looi, aa kɔc cïn raan min ë tuɛny raan, bï raan jɔ̈ɔ̈r, la raan laar mustashfa, la raan bɛ̈ɛ̈i ke mustashfa, ke cï thou. Keek acï bï la cï clear mustashfa, ku acï rëër kenë kɔc for 12 days. Kɔc wäär tɔ̈ baai, kek acï looi ke wɛ̈t tɔ̈ abroad. Uncle Jɔk ë kɔc kenë akuma, cï akuma cï kuany cök, abï akuma bï raan jɔ̈ɔ̈r, akuma en ke jɔ̈ɔ̈r raan ku bɛ̈ɛ̈i tënë. So, alɛɛc en ka lɛ̈k week. Can ca bï gääu, aa ruɛɛc cï bɛ̈n, ë ka lë bä ke dhuɔ̈k lɛɛc. Ruëëk ë nyïïr ɣɛckuɔ, ku ruëëk ë wackuɔ, adhuɔ̈k alɛɛc. Kɔc wɔ support morally, kɔc wɔ support financially, acuk ke leec ëbën. Kɔc kɔ̈k bä ke leec ë, amärkuɔ, riɛl cï ke piɔ̈ɔ̈th riɛl. Mïth cuɛt ë kën ke bɛ̈n tën, ë cïn keek. So ɛn cï bï lɔ tueŋ, ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kë bä lɔ thïn, ë biography raan. Baba Jima, late Major General Martin Gai Aguet Yuaŋ, yen ë cɔl Jima Aguet, Aguet Yuaŋ Kur, ke thou paan ë cɔl Eldoret, yen ke thou ɣɔn thïn pɛɛi 11, pɛɛi 11, run 2023. Baba Martin ë dhiëth pɛɛi 1, pɛɛi 1, 1957. Nɔŋ error cï rɔt looi wäär, because kë tɔ̈ alɛth kɔ̈th ë different kenë kë tɔ̈ buk yic ënë. Due to correction cï wäär cï Uncle Abraham Jɔk cï bɛ̈n looi. Ë gɔ̈k ke 1960, but 1957 ke dhiëth yen. Akënë duɔ̈kkë bä confuse nɔŋ kɔc cï kë tɔ̈ alɛth kɔ̈u, kë tɔ̈ këdäŋ yic, cie tïŋ, ke different. Baba ye dhiëth wun Aguet Yuaŋ Kur, kenë kɔc kɔ̈k de Athiäŋ Deŋ, Deŋ Majak. Kɔc Wek aa pul geet, Ageŋ Bɔi, kek aa nɔŋ en. Ee muɔny Padui, ee muɔny Aliap, ee muɔny Pathuyith, ee raan Mathiaŋ Buma, Baidit Payam, raan Bor County, raan Jonglei State. Ku aba ke guic ë thou Eldoret cï man thɛɛr wën cïn e lueel, ë thou baai nïn 11, pɛɛi 11, 2023, yen ke thou en. Thonde cï tök, acïn raan lëu bï piɔ̈u dhiëëu, ku luɛɛl kënë tök, acï family member acï them. Ku jɔl a mäthke acï them. Awär cɔl thou, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th thok yen. Ë cï laar Nairobi, leer bï rou ke bï aa la lɔɔk, bï aa la waar rou. Na ɣɔn cï la waar rou, ke jɔt ɣɔn cïn e tïŋ ke këde cï riɛɛr, go laar Khartoum, ku lek miɛc wal. Wël ɣɔn cï ke la yiɛ̈n en, acie bï cä naŋ dhaman, na Khartoum ke riääk, ke maybe dï yuk lueel dï dhiëc ke tɔ̈. Baba wäär jɔt yen ëtënë, ë jɔt ëtënë, leer Kenya. Ɣɔn en ke cuɔp bei Khartoum, ë bï tëëk Khartoum, ke tëëk piny kenë Mama Zeneth. Abï cop ënë acï nhial ke bï ŋɔ̈ɔ̈r. Ku kɔc juëc wäär cï kɔc ken ke la riääk Khartoum, akën ke thiɔ̈k. Kën alɛɛc lɔ bï wɔ Nhialic leec, acï Nhialic lɔ bɛ̈i, ku bï Juba, abï bï rëër mïthke yiic, ku rëër kenë ruɛ̈ike. Na wäär jël bï caat tën go jɔt, leer Nairobi, le thou Eldoret, mïth yiic. Thon cïn thou, acï la thou ke tɔ̈ kenë kɔcke, ë la thou kɔcke yiic. Acï wɛ̈t ë mäthkuɔ tɔ̈ aɣeer, ŋɛɛr Yuaŋdït keek, Yuaŋ ke Aguet. Acï them, yïn nɔn ke wël lɛɛr pɛɛi rou, acï them bï tɔ̈ kenë yen, abï la Khartoum ku ler bɛ̈n wäär, ku cï dhuŋde wäär dhuk en, adhuk ke Yuaŋdït yen dun medication nɔm. So, tɛ̈n cï en tɔ̈, abï jal thou wäär, kɔc ke ruɛ̈i aa bɛ̈n thïn. Tɛ̈n cï en tɔ̈, yen ka cïn ë bï la bɛ̈i bei wäär cï en thou, cï bï jɔt, lɔ bï bɛ̈i Juba. Cï kɔc akuma acï bï kony, kɔc ke Ruweng especially, ku kɔc ke National Government Police, acï bï jɔt, abï guɔ̈pde abï bɛ̈i tënë. Kë bä lɔ thïn, aa diäärken cï ke thiaak. Tiŋ tueŋde cɔl Nyanthɔɔr, Nyanthɔɔr ë mony dhɔt. Mɛnh tueŋde cɔl Acol Gäi, ë nyin bï jäl. Mɛnh ë rou ë Yuaŋdït, Yuaŋ Gäi Aguet, mɛnh ë tɔ̈ USA. Ë ka mïth ke nyan dhɔt kakë, Nyanthɔɔr mony dhɔt. Yuaŋ en ka pïïr ëmënë, wek ee wëndït ë Gäi. Tiŋ ë rou ë cɔl Aluɛɛl, Aluɛɛl Isaac. Mïth cï ke dhiëëth ë Nyathiɔp, Nyathiɔp Gäi Aguet ë cï dhiëëth ku ë nyin jäl. Mɛnh ë rou ë Yuaŋ, Yuaŋ Gäi Aguet kën pïïr aya ë nyin jäl. Nyan rou Ayen, Ayen ë Gäi yen ka tɔ̈ USA adäŋ, ë thiaak Palei. Tiŋ ë diäk ë Mama Zainab, Zainab Musa Deŋ. Mïth cï ke dhiëëth mɛnh tueŋde ë cɔl Acol, Col Gäi. Ë thiaak cïn Col Gäi ku tɔ̈ around. Ë thiaak cïn Amɔu, ke cïn ë thiaak thïn. Nyan rou ë cɔl Agɔɔk, Agɔɔk Gäi Aguet, ë thiaak Palei. An, ee raan paan Agɔɔk cï bɛ̈n, ke lë bï rɔt jɔt rɔt monyde tɔ̈ around. Nyan ë diäk ke nyan cɔl Yäär, Yäär ke ya Guët. Lakin thiaak ke nya, yen ke tɔ̈ kenë wɔ tënë. Nyan ŋuan ë cɔl Yɛn, yen ke ya Guët. Ë thiaak nyɔk piny. Yen ke dï cïn ë thiaak thïn. Nyan ë dhïc ë cɔl Athiɛɛi, Athiɛɛi Gäi, Athiɛɛi ke nya kën thiaak, atɔ̈ kenë wɔ tënë. Nyan ë dhetem ë cɔl Nyankoor, Nyankoor Gäi, ë meth Athiɛɛi kën thiaak, ë koor aya. Tiŋ ŋuan ë cɔl Thɔn Makuany Thɔn. Mɛnh cï dhiëëth ë mɛnh cɔl Yuaŋ, Yuaŋ Gäi. Yen ë nyan ë Bakën, Anok Palau. Yen ka naŋ Yuaŋ Maliɛt, Yuaŋ number 2, yen nɔŋ ɛn kääc wën nïïm tën. Mɛnh ë tiŋ dhïc ë cɔl Athiëŋ, Athiëŋ Kuɔl en Jök. Mɛnh tueŋde Yuaŋ, Yuaŋ thii, Yuaŋ ke ya Guët, ë tɔ̈ në kenë wɔ. En ke kääc alɔ̈ɔ̈m. Mɛnh ë rou ë cɔl Aguet, Aguet ke ya Guët. Mɛnh ë diäk ë cɔl Erjök, Erjök ke ya Guët. Mɛnh dhïc ë cɔl Yäär, Yäär Gäi, Yäär cuk wan wäär Nairobi. Nyan akël ë cɔl Abiäär, Abiäär Gäi. Kën bɛ̈n na ye döŋ yï Yäär kën Aguet, kën Abiäär aye döŋ. Paan Aguet Yuaŋ, tiŋ tueŋ ë cɔl Anyiɛth, Anyiɛth Anyaŋ. Ë cɔl Anyiɛth, Anyiɛth Anyuaŋ, Anyiɛth Anyaŋ, Anyiɛth Nyaŋ Cɔt. Anyiɛth Anyaŋ Cɔt. Ë nyan Patok, Pathuyith. Mïthke, nɔŋ Alɛk, Alɛk Aguet. Acï tɔ̈. Mayɔm Aguet, Aguet Yuaŋ acï tɔ̈. Athou, Thon Aguet, ë thiaak Abɔdit, arɛ̈ɛ̈r kenë wɔ tënë. Pandäk, Pandäk Aguet, arɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk. Ë Sultan, kënë ke raan dït dɛn tɔ̈ tënë. Yär Aguet, Aguet Yuaŋ ë thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, atɔ̈ kenë wɔ tënë. Wäl, Wäl Aguet, Aguet Yuaŋ, ye raan akër, ke nyin bï jäl acï tɔ̈ kenë wɔɔk. Tiŋ ë rou, Athiäk, Athiäk Deŋ Majak, ë nyan Pathuyith Ajiŋ, mïth cï ke dhiëëth ë Martin Gäi Aguet, Aguet Yuaŋ, yen mɛnh Marum, yen tɔ̈ wɔ lɔŋde yic mɛn. Mɛnh ë rou ë cɔl Aja, Aja Aguet Yuaŋ, ë nyin maar wäär, ke cï thiaak Luba, mïthke atɔ̈. Akökölden ë Piëi, yen ë göl këden cɔl Bor Elementary School. 1966, run 66, ka ye bï lɔ Bor Junior. Bor Junior Secondary School. 1972, ka cï bï lɔ Malek Senior Secondary School. 1978, gut en cï 1978, 1978, ku le thök 1982. Na thök 1982, ka cï bɛ̈n a joining ëtɛ̈ɛ̈n South Sudan School Certificate in 1982. Yen ka cïn bï thök. Na le thök, ka cï bï lɔ security training, ke ka cï ke bï looi. 1982, Kɔc kën yɔɔr roor, ke jɔk en training ke security. Na ɣɔn, kɔc abï guɔ yɔɔr roor tɛ̈n, ke kën bɛ̈n a continuing kën education de. Lɔŋ ë luɔi, tëden cie luui thïn, acï police bï jɔɔc 1974, yen ke le yen police yic. Ɣɔn cïn thök training security, go assign ke raan CID. Luui kën kɔc CID, ke ye sergeant, 1974 kɔc kën yɔt wei. 1974 ë luui ke sergeant ke ca wic. Ë jal bï luui, ya ke jal luui continue until bï kɔc jal bï yɔt wei. Na ɣɔn ë pɛɛi ŋuan, 1984, ke lɔ SPLA movement yic, wën akuma Sudan. Go lɔ piööc ke raan Kɔriɔm, Kɔriɔm division ë dhaman ɣɔn. Na ɣɔn ë cï thök, go kuany ke raan CI, le piööc Addis Ababa, ke raan security. 1985, ke bɔ̈ bei ke raan cadet training. Në ke cɔl Ciɛl cadet, Ciɛl 2, Ciɛl 2 cadet training. Yen ë raan Ciɛl 2, yen raan ku Ciɛlde. Na ɣɔn, le luɔny piny, ke le luɔny piny ke second lieutenant, luɔny piny ke mulazim tani. 1985, run 85, pɛɛi 1 pɛɛi de 3, yen ke lony piny ke cieŋ tök. Ku jël a luɔi, le luɔi Central South Sudan, ke lui ke raan ë cɔl General Kuɔl Manyaŋ Juuk. Operation juëc acï ke looi ë ɣän juëc ë South Sudan. Agut tën cï 2005, wäär jënë CPA jënë thany. Na wäär thany CPA go jɔr ë security den wäär tɔ̈ ë thïn yic bï police. Ë bɛ̈i police, wäär pɛ̈k Debor yic, go Debor ke go ke pɔ̈u yic ke colonel ke akit. Agut tën cï wäär ben jäl thou, ë jäl thou ke ye liwa, ë Lieutenant General, Major General, sorry, Major General ë liwa. Yen acï luui ɣän juëc yiic, ë luui Jonglei, ke muk public security by then. Ke lɔ tueŋ de ɣɔn de ke bɛ̈n training in South Africa. Yen ke ye raan tueŋ public security. Min 2006 lɔ bï jäl wäär wäär. Na wäär thiöökë, yen acï bɛ riɛl piny ke cïn assignment. Na wäär thiöökë, under leadership former IGP, General Majang Akeny Malok, ë bï transfer to Ruweng Administrative Area ke police commissioner. Awäär thou ënë, ë thou ë tɔ̈u ke raan ë Ruweng, police commissioner bita Ruweng up to now, akën wäär. Yen anhiɛɛr kɔckɛn cɔl Pathuyith. Na në dhaman ɣɔn cï käŋ nyin daar, ɣɔn cï piny riääk, ë cï tayin ë cï bï laar baai, tayin ë jɔt ke leer tëdɛ̈r bei, Cuk la lɛɛr baai, ku le yen kɔcken. Mɛn wo bï nyuc piny, ku kë bï bɛ̈n ë cie wëët ye jök. Ee yen Bible dɛn ben wɔ wɔ nïïm ciëën ë yemɛnë, acï kuɛny biic në buŋ de Nyuɔɔth, Nyuɔɔth cök dïït ë 21, cök 11 agut ë cï 7. Bible ben wɔ wɔ nïïm ciëën ë yemɛnë, acï kuɛny biic në buŋ de Nyuɔɔth, Nyuɔɔth cök dïït ë 21, cök 11, ku kääc në 7. Guɔ nhial jɔt ŋëm kenë piny jɔt, në kë cïn nhial tueŋ kenë piny tueŋ wooc, ku cïn bäär ber tɔ. Guɔ paan la jɔ ŋëm, Jeruthalem jɔt, ŋëm bɔ̈ bei nhial ë nɔŋ Nhialic, kë cï juëër cï nyan lɔ paan de monyde. Ku piɛŋ röt dït ë thööc yic në jam, ye ŋɛmkë akëma de Nhialic atɔ kenë kɔc, ku ka bï ya cieŋ kenë keek, ku ka bï ya kɔcke, ku Nhialic në guɔ̈pde abï ya tɔ kenë keek, bï ya Nhialicden, ku ka bï piɔ̈u ëbɛ̈n ya wɛɛc wei në kenyïïn, ku ka cï bï kan bɛɛr naŋ thou, ku ka cï bï kan bɛɛr naŋ dïïu, ku duɔɔt, ku tɔ̈ alaguc, ka tueer aa wɛn wei. Go kë rɛ̈ɛ̈r në thööc nɔm, go jam, ye ŋɛmkë, ɣɛn ye këriëëc ëbɛ̈n cɔk ye jöt, ku jiɛɛm ye gäät, në kë ye ke wëlkë wël adöc, ku yïkë yith, ku yööka ye ka tuɔɔk, ɣɛn ye Alpa, ku ya Omega, ya gɔc, ku ya thök. Raan ye yal abï ya yiɛ̈n awaŋ gɛk de pïu ke pïïr në nɔm päl. Raan ye tiëm abï ya dït në kek kakë, ku ɣɛn bï ya Nhialicde, ku ye ya wëndiɛ̈. Ciɛɛr acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kan ee wɛ̈t de Bɛ̈nydït. Në mɔ̈k ɛn cï mat de mɔ̈k, acïn cï ke looi piny nɔm. Ye ke dhiëëth, ku acï ke muk acïï ke ke jam ke pɛc, anɔŋ ke ke lɔi, në cök lec yen, ka wek cïn ke duunda thiɛɛi. Ku yek wɔ duöt puɔ̈u, wo kɔc wo lui ke, wo kɔc cï ke dhiëëth, wo kɔc cï dhiëëth ke. Yïn abuk lɛc, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Në luɔi Nhialic dït. Ku ka dhiau puɔth, lieu raan cït min Martin, ë rɛɛc ë family, ku ë rɛɛc ë nation yic, ku ë rɛɛc wundït, wun ë dhiëëth ë thïn, ku kën wundït cɔl Bor, ayen ke rɛɛc thïn. Family ku nation, nation cɔl losing three things në liɛude. Të kueen kɔc, ke Martin cï bï bɛ kueen, ke cï nation acï lose. Census acï bï bɛ kuɛn thïn, cï ke lose. Këden ye looi, ëmën yen ë raan dït ŋuɛ̈ɛ̈n ë General Pibole, liɛude acï tak tënë. Anɔŋ General Pibole ke tɔ̈ tënë, ke yen acï bï bɛ kuɛn thïn, cï nation acï lose. Acï nation lose. Yen ë rɔt luui. Cï human resource acï lost, of which taxes ke, ka kën ke juaar, ka ye juaar, ka ye gam akuma, acï bï ke bɛ yök. Ke yen, ku jɔl family jɔl ŋɛk thïn. Ke ka, ake acï rɔt looi. Dhaman cïn ë kɔc ë dhaman cï dït, lɔ luɔi 1985, ku gut ya kän, aye run juëc. Na lök rɔt jadid bɛ̈ɛ̈i bï yɔt nyiɛnde yic, ke luɔi cï lok rɔt looi. Luɔi cï rɔt lɔk looi, të cït yen ë luɔi thïn. Yen acï kɔc në luɔi. Ku na ye raan këc kɔc luɔi lök bɛ̈n, ke luɔi lök dak acï lok rɔt looi kɔc. Ke ka, ake ka ye Bible ke jam lɔ. Buŋ de Jɔn ë cuk kueen nyuɔ̈th, ë gɔ̈t Jɔn. Ë Jɔn ë cï yiëk wël de Nhialic, ku jiɛɛm gäk käk piny. Go Jɔn ë nyin jɔt, ku tïŋ pan cï juiir, ë cɔl Jeruthalem jöt. Jam guɔ nyin wɛl nhial guɔ Jeruthalem jöt guɔ tïŋ, ke cï rɔt juiir, ke cï nhial lɔ pan muɔnyde. Ku bɔ̈ röl ëtënë, ku jiɛɛm akëmda, akëma de Nhialic, ke tɔ̈ ke kacke. Kɔc ka ye tɔ̈ Nhialic, ku Nhialic ë këdɛn. Ku yen Nhialic, ka bï kɔc aa wɛɛc nyïn wek pïïu, cï bï kaŋ bɛ naŋ dhuɔ̈ɔ̈r, acï bï kaŋ bɛ naŋ thuɔɔu, ka cï bï bɛ naŋ thuaany, cï bï bɛ naŋ tɔ̈ɔ̈k. Kërac ëbɛ̈n abï jäl, ku këpath en abï bɛ̈n. Jeruthalem jöt, të nɔŋ kɔc, keke kuan Bible, Bible scholars, Jeruthalem jöt, aa ya kɔc cï Nhialic gam, ku wek acï Nhialic gam, wek kuan Martin, wut wën ë cï riääk, ku wek akëc jäl ba lɔ göör ë tiët, ku akëc lɔ kuur cök, kuur ke cök. Anɔŋ kɔ̈k ë kɔc nyuöth, ë kun ë näk raan, wek acä bun cɔl bï bɛ̈n lɔ̈ŋ, ke Nhialic ë tɔ̈ ke week. Jeruthalem jöt, Nhialic ë tɔ̈ ke kacke, ku kɔc ka abï aa kɔc Nhialic, ku Nhialic bï aa këdɛn. Nhialic bï pïïr wɛɛc wek wenyïïn. Na nɔŋ pïïr dhiɛɛu ë ke, acïn kërɛɛc bï rɔt bɛ looi, ee këpath en bï rɔt looi. Cï bï bɛ naŋ tuany, ke cï bï bɛ naŋ dhiëëu, ke cï bï bɛ naŋ kuat kërac ëbɛ̈n abï jäl. Ku ye lueel tënë, ë jam, kërac ëbɛ̈n, kë wɛɛr ëbɛ̈n abï nyaai, ke këpath en abï bɛ̈n. Raan ya gam, ke ba yiëk awäŋ gak ke pïïu ke pïïr. Wok ë cuk gam, ba nyiɛcku acä gam, en ee kë cï wek kɔc cɔɔl. Wek akëc dhiau bäk kuɔth mun arëët, ku aŋuɔt we nyic Nhialic. Na cï wutduön jäl, ke wek aa cɔl kɔc, bï kɔc bɛ̈n ëtɛk, nïn cï ke nɔ̈k wook, ka pɛth cï ke looi, abï ke lueel në kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n alë. Ku looi cï ke, ken cï ke looi acï ke kɔ̈t ënhial, acï ke kueen, acï ke piŋ. Ke ya bï Nhialic bï ya leec. Duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u kën thiɛɛk kɔc, cie këduön wɔ pɛɛc. Wok kë löŋ ye këduön, ë baai ëbɛ̈n ɛn dhiau. Nation ɛn adhiau ëbɛ̈n. Kɔc aa thou tuɛny tuɛny, kɔc aa thou cɔk, kɔc aa thou kɔc lëk röt. Kek ke bɛ̈n, aka gör bï wok ke Nhialic gam. Na cuk Nhialic gam, ke Nhialic abï wo yiëk nyic. Na nɔŋ kɔc kɔ̈k thou tuɛny tuɛny cït ke cie kɔc kɔ̈k nɔ̈k bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic, Ë kac kɔ̈k bï pöc, bï kɔc aa luɔi ye lac. Gɛ̈i kɔ̈k yiic, kɔc acï pöc, ee kɔc acï ɣet ë level. Na nɔŋ të tuany raan, kën ë baŋdun ë dïkɔ wën cï riääk, ka nyiɛɛi ku be lɔŋde lɔ bɛ̈ɛ̈i, bï mat thïn, ë cän bä pïïr, bä pïïr ë dhaman en bïn pïïr. General Martin, ee të cï lak rɛ̈ɛ̈r wook, tënë yen të cït Indian. Indian, na cï raan tuany ku cuɛny acï riääk, ke cuɛny alɔŋ cï riääk, ke teem wën, ke cuɛny alɔŋde ë le bɛ̈ɛ̈i. Guöp raan ee ke buɔɔk. Na tɔ̈ ku ke Nhialic, ke Nhialic abï yiëk nïïm nyic, abï mïth kuan piny nyɔc, ku abï kɔc kuan tɔ̈ thukul yic abï ke cɔk ke nɔm nyic, bï ke pöc, bï ke wëi cï Nhialic ke cath në kac ke yiic, bï ke ya kony. Kac ku athou cuɛny cuɛny. Every week, every weekend cï man ë käŋ, kɔc athou në tuaany cï lëu bï raan nɔ̈k. Cuɛny cuɛny cï lëu bï kɔc nɔ̈k anɔ̈k kɔc, ka cie kɔc nɔ̈k ë bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic. Kɔc athou, kɔc anɛ̈k cɔk, kɔc athou, kɔc anɛ̈k röt ke pɛɛi. Ku na tɔ̈ Nhialic ke kɔc, ke Nhialic awën kɔc puɔ̈th bï kɔc röt nhiaar, bä raan tïŋ ye kë bä nɔ̈k, raan ë tïŋ ye kë bä nɔ̈k, kë bä nhiaar, bï ya manh moor bä röt nhiaar. Kɔc acï röt maan ëmɛn, ku Nhialic ënë liu ë kɔc. Na tɔ̈ Nhialic ke kɔc, ka cïn kë cɔl unknown gunmen. Na tɔ̈ Nhialic ke kɔc, ka cïn kë cɔl Kuru. Na tɔ̈ Nhialic ke kɔc, ka cïn kë cɔl Toronto, ë kɔc rum, ku cïn raan dït, ku cïn meth, ku cïn kuat ë raan wën ë tïŋ ke raan kuɔc lëu bïn këden ë riëëu ke cï ber looi kɛɛr. Na tɔ̈ Nhialic ke kɔc, ke man thii mïth thii nyɔt, acie röt keth ë theth, ku aye röt looi mɛɛn. Gɛm ke röt, ku yen ku Nhialic lööm ke ye këda. Na lööm ku Nhialic ke ye këda, ke wook, wok acï bï naŋ la lëu bï wook röt aman, wok acï bï a thou tuɛny tuɛny kɔ̈k, ë kek cï lëu bï kɔc a nɔ̈k lɔ̈ŋkuɔ. Nhialic cï lɔ̈ŋda, Nhialic Wäda cuk leec, në pïïr thii cä ke bɛ yök kä, acï wok ke yï leec, ku acï athiɛɛi tënë wo, wo cï gup kuɔc, ku acï gup bɛ liɛɛr, ë ya bï rin ku ya leec. Cie wo, ku cie kɔc kuan tɔ̈ kɔ̈ric, bï bɛ̈n ku bï wo dööt kënë buk leec, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Ku në kë cïn wo cak, ku wek kɛ̈ɛ̈t, ku cä wo yiën miɔc në guɔ̈p, në täk, në wei. Yï lecku në ëmɛɛn, në Wäda, Major General Martin Gai Aguën Kuur, ku Yuaŋ Kuur, ku piath ë të nɔŋ ŋɛk në wɔɔk. Në cïït ye wo nhïïm ciëët në riëëu de pïïr piɛthde, tɔŋ nyicku, ke yïn ye töŋ ye miööc, yïn ye töŋ ye miɔc piɛth ëbɛ̈n pɛ̈i, të nɔŋ yïn agut en miɔc de pïïr athɛɛr, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek dhiac ku wo läm, lɔ̈ŋ de dhiëëth ë piɔ̈u cï man tɔ̈ wo në dhiëëu yic, kɔc tɔ̈ ke mec ëtënë, ku jɔl aa kɔc mec cï man tɔ̈ baŋde in the US, atɔ̈ në dhiëëth ë piɔ̈u yic aya, ku kɔc tɔ̈ baai, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ në ke mec në ɣän kɔ̈k. Bɛ̈nydït Nhialicda, yïn ë ke miööc, ku yïn ë ke nyiɛɛi. Yïn cï wo yen, yïn cï wo thieei, ku yen wɔ Major General Martin Gai Aguet, Yuaŋ Kuur, yen man cï ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ në wonhïïm, kony wɔɔk në dhiëëu, në dhiënda, ku në ye tɔ̈ɔ̈k yiic. Cɔk wɔ tïŋ yï cin në luɔidu, cï man kɔckɛn cï ke waan ë piny nɔm bäk ke cɔk tɔ̈ në athiɛɛidu yic, cï man cïn awundu thieei në luɔi cï looi në piny nɔm. Ku ŋäth në jön rɔt në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Lɔ̈ŋ de juëër de rɔt, lɔ̈ŋ de ɣɛɛr de pïïr athɛɛr, lɔ̈ŋ nɔm këda wok kɔc pïïr. Buk tɔ̈ në ɣɛɛr de pïïr athɛɛr yic, acuk bï tɔ̈ thïn, yen ka ye ŋɛk jɔ thiëëc ë kaam de kënë Nhialic. Nhialic ë pïïr athɛɛr, yïn man cï Wëndu Yecu Kërtho jam, ë duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th kuɔn ë cɔk lɔ tuk, nyaai riɔ̈ɔ̈cdɛn ë thuɔɔu, ku bɛ̈i wɔɔkdɛn cï la juëër wɔɔk. Gam wɔ dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈rde, man ye tɔ̈ në pïïr athɛɛr yic, Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ku wɔ nhïïm jɔt, ye mɛn MC ye bï bɛ̈n, ku luɔi bäk cï döŋ, ku jɔ dam thok acï döŋ agur ë lɔ̈ŋ. Në ye mɛn, kë raan buk päl, ee pan de ŋa bï në yuam, yen ë man ë gäi, go Sultan, ku cuk röör. Wɔ ke ŋuan panda, ë nɔŋ yɔŋ ke dït, bï gäi ku jäl bɛ̈n, bä wun cɔl Wal, wɔ ke ŋuan, Wal ë bï nɔ̈k. Wany tiŋ de bï thiaak. Ku jɔku döŋ wɔ diäk, na kɔn alöŋ ayɔm jäl nyin, jɔku bɛ döŋ wan gäi. Gäi ɣec bɛ jäl. Acäŋ baai, yen kën ake kɔn ë cï ke nyuɔ̈th week. Akɔ̈k ke ka nhiac jama. Ke kɔc tɔ̈ röör, ake tɔ̈ röör wäär. Atuany man ku ke ë riäŋ ke yïn aŋadï ke yïn atuany. Wäär piɛŋ ɛn, mïth ka kuöc ku ka kuc aguɔ̈p, ku keek aya ke cɔɔi kɔc cë, ku ka ke boŋ wönden ke, na wäc wönden jäl, ke jɔl a yiɛ̈n ŋadï, jɔl a yiɛ̈n tak arëët. Mïth paan Madina acä ke lëu ŋadï, acä ke lëu gël, a mïth paan Jiëŋ lëu ke ŋadï, ka lëu ke gël. Kënë acä jäl bï a yiɛ̈n tak, ba yiɛ̈n tuany wäär. Yen Nhialic atɔ̈, ku thiin në jɔl yuam në jam. Ana kë bë, ku paanden abï dɔm nɔm, ku yuam tök atɔ̈ Amerika. Abï ŋadï lëu, abï cäŋ lëu, yïn yuam. Ë lɔ ku waar rɔt ya ŋadï, ë lɔ ku waar rɔt ya baai. Pan wän nu tɔ̈ Amerika ku yïn, yïn ca lec wäär cï lɔ wën yen. Raan tɔ̈ Juma thöŋ wɔ ke dhiëth ke tök. Awɔ, cɔl aguëër, na wɔ ke näŋ akuëc, ku jɔl lɔ lööm jɔl ke thiaak man Juma. Ku kën a dhiëth ya, ku jɔl a thou waan, a thou man ë jɔl waan ke, jɔl a thou waan, yen jɔl waan, yen wɛn awäda. Wɔ cï jäl bï dhiëëth tök, awɔ tɔ̈ tök, kë pa wɔ, kë pa wɛɛr. Pa wɛɛr ɣɔn bï ku në ɣɔ̈k. Raan ë ɣɔ̈k ya, ke wɔ cï döŋ, acan ë jäl bï döŋ. Ku yen lëër raan adï, yen lëër raan ciëk, yen ke puɔ̈r dɛn jël wɔ, yen ke puɔ̈r puɔ̈u wɔ. Wɔ në Juma. Diäär Juma alɛɛc kek ke diäär ken kä. Yen Juma ye thiëëk, ɣɔn cï ke thiëëk apiɛth. Wut diäär aa röt ŋuɔ̈t piny arëët, aa diäär kɔc cim. Wut mïth kɛn kë, aa thiëk man aa kɔc. Man ë bä jɔm guɔ piɔ̈u, man ë ke diäär kä. Yen ka bä jɔm guɔ piɔ̈u ke. Wek paandun abä, man ë bä cieŋ. Ku wɛ̈ɛ̈r yuɛɛr aa kɔc, man wec alec, ku acï ruɛɛi kuɔɔr aa cak alec. Wec alec arëët, cak baai ka, acï kë bä lueel yïn, wun bä jɔŋ kï lɔ jë. Shukran. Na lɔku tueŋ, ka nyic ku wäär, Gai wën nyan bä thuc Ajiëŋ. So, wɔ bï nɛ̈ɛ̈r ë Gai abuk bär, man yen ë thuny Yuaŋ. Uncle bär. Cak leec arëët bɛ̈n wën cï we bɛ̈n, riɛŋ de pan nyan wänmäth, nyan wänmäth, ku ye nyan kɛ̈i. Cäŋ Deŋ Majak. Thiak paan kɔ̈k, cie ka guën Yuaŋ. An cïn ë thiak, Ë nyan tiŋ cɔ, ë nyan Deŋ Majak, ë nyan Deŋ Thou. Tiŋ dït ë man yï jɔk, yen ka dït. Ku le raan biaar, biar nhial, nɔŋ nyanden, nɔŋ wënden. Ku lɔ dun ma yen kuany, nyan Aliɛl. Ku lɔ dun ma yen, adun aŋeth, ke ye nyan Abɔ̈dït. Aluɛl, adiäär ke Deŋ Athou. Yen ake dhiëth ke nyaŋden ke rou thɔt. Yen athiäk cï liac Juëŋ ɣɔn, cï liac Juëŋ Lual Kuur. Na ɣɔn cï liac Juëŋ, ke wut ë cieŋ rɔt, wut ë cieŋ rɔt wäär tëë jɔɔk alith. Bäny ake röt thiëëk, ake röt gäm nyïïr. Nɔŋ Bul Anyaŋ, ku Acunh Deŋ, tɔ̈ lɔŋ ŋadï, lɔŋ Paduc, cuɔth ë Bul ŋudït. Aɣɔn tëë jɔɔk bäny, ke jɔɔk acïn raan dɛ̈ muɔ̈r ë lath ë ŋadï, ë Aliäär, yen ke yïn ë bäny, Patök, jɔl a Gɔ̈k. Go nyïïr aa gam, aɣɔn ke tiiŋ thok athiäk, le bɛ̈ɛ̈i bei Biöŋ, ku luel wek kɔ̈k Majaŋ Deŋ, nyan abï yen kɔ̈k ke Yuaŋ, Aciɛk, Yuaŋ Kuur. Bï gam. Yuŋ Kuur ë ŋoot tɛ̈n apïïr. Cï bï gam nyïïr, jɔɔk ke nyïïr ke ke jar. Ke ye nyïïr jar, ee nyïïr wël alɔth. Ke bɛ̈ny, na yök nyan raan niɔp, cï yön ala thïn, ke lɔ la bɛ̈ny bï ku tɛ̈ɛ̈u nyakɔ. Amiäk thiäk nhiak ke yïn dau. Yen ë tɔ̈u ya jɔɔk. Anɔŋ nyïïr kɔ̈k kɔ̈k Majaŋ cï lɔ ë kɔ̈k, nyïïr kɔ̈k kɔ̈k Majaŋ Deŋ. Man ë nyan wäär thiëk Mayɔm Aguëët, nyan Gäi Deŋ Athou. Anɔŋ nyïïr kɔ̈k kɔ̈k Majaŋ, ku anɔŋ nyïïr kɔ̈k ka Jiëŋ cï lɔ Paduc, ku anɔŋ nyïïr kɔ̈k cï lɔ Paŋɔ̈ɔ̈r. Aya lueel ye cieŋ de wut, wut anhiar rɔt, wut ë rɔt cieŋ. Na ca wunduön, ke nyan wunduön lööm, ke yen ke cieŋ rɔt. Aluɛl, pandäŋ Anyiɛth Amalɛn. Yan cɔl awën Anyiɛth Amalɛn, awën nyan Patök. Abiɛr kër, abiɛr ka dït ku lɔ gër kër. Nyiɛth ë Amalɛn, woi pɛ̈i. Na tɔ̈u muktholiya, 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 ë këriëëc. Muktholiya yen ë läät. Yen ë läät, yen ë läät abï läät ke kuc. Muktholiya. Yen ë kɔ̈k miɛt paan kɔ̈k nyan ke ajuëc. Ai kɔc. Kë cï riɛɛr, kë cï këriëëc, ke kë kɔ̈k kɔc jɔt röt. Man wa jiël en apɛi de apɛi tïn, ku en ke cï ŋadï guɔ kuany cök. Kënë, kë be dɔ̈k ë Nhialic nyic paan nhial. Ai mɛn cï piööc, wɔ biëth ya tɔ̈u. Biëth ya tɔ̈u na nɔŋ biëthdu. Ë ka yï tɔ̈u, yï lël mïth cï tɔ̈u ke bï në wuɔ̈ɔ̈duön. Na miäk këër, ë ka be lël anɔ, bï mïth bï muk. Yen ke cök läl, läl ë galam, läl ë galam, ku nɔŋ kë riääk, ariëk thok aduɛl thok arac cïïc ber ciër biëth. Këden ye riɔ̈ɔ̈k, ë miɔu. Këden ye riɔ̈ɔ̈k, këden ye riɔ̈ɔ̈k, ë ba ŋadï cï nyic apiɛth, nyic, ba nyic, nyic, ba kuc. Ku galam ba yï wunduön nhiaar. Jɔŋ Ariŋ, yïn ke raan dït döŋ. Raan dït döŋ ke miök ke yiic, Nhialic abï muk jɔk. Nhialic abï muk. Nhialic abï muk, wek kɔc diɛ̈n yïn Nhialic ke luɔi ëlä. Wek bï Nhialic ke muk, wek yen ke wɔ gɔ̈ɔ̈r yen ëmën. Daai dït raan, ku mony dït dhiɔp cï man yen. Wek gɔ̈ɔ̈r yen, wek gɔ̈ɔ̈r yen wɔ. Ke wek mukthulin. Mukthulin tɔ̈ akuma yic. Ku lueth, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ke akuma, wek cie kɔ̈k kɔ̈k. Ku nyuc cïn wec dɛ̈ mïth, ayï wek kɔ̈k kɔ̈k. Ka na lɔ raan bɛ̈n, alë, ku le luny piny alë, ke lɔ bɛ̈n paande, le dhiɔp, abä wun man. Ani jam alë, ani jam yï paande kɔc ka. Ku yïn, na nɔŋ ca ŋic yï jɔk, ke yïn ŋa ye cɔɔl, ye wën thiin yï cɔɔl, ŋa ye cɔɔl, ënɔŋ ka ye nɔm baai ka, ke yï cɔɔl alaa yï piŋ ë binyde. Ënɔŋ ka ye yï nɔm, yï cɔɔl nɔŋ cï tuöl, ke yïn raan dït, bä ku lɛ̈k paande, ku luɛl kë tɔ̈u. Luel ku kuën ë dap buk looi wudë. Wɔ wɛ̈ɛ̈tkë. Wɔ cï nyïïn pɛl ëmën. Wɔ nyïïn pɛl na tëë Nhialic piɔ̈u raan naŋ lɔ dït galam ë nïn kë. Wek ë wɛ̈t ku nhiaar dhil kɔ̈th apiɛth. Cï wën amɛn ɛn kën. Yen raan acï bɛ dëër ë rɔt. Ku week, Nhialic ë luɔiden cï looi, acie liu. Ku kɔɔr lɔ ciëën, abï bɛ lɔ ciëën. Yen kë ya lueel kë. Kööl a luɔny, kööl a ŋadï ë kaar miɔɔr diëk ɣaac. Ɣɔn kë mɛnh nyan ke cuk lɔ bɛ̈n ke rap. Ane liɔp mïth. Wok riɛk kën bï ɣaac. Na nyaŋ dië jɔn Nuɛɛr, nyaŋ dië jɔn Nuɛɛr wä. Ŋɛn bï lɔ dhoŋ pay agoor ku le bɛ̈n ke ruc ke ye. Go kënë ɣöt ku nyïïn. Ku cɔl ë ca miɛt wëndu. Go jal lath yïn ya dhër. Wäär ba ye yïn lath cual, aca cual nyïn yïn lath. Kër ŋïn. Ëmɛn athiäk cie kënë looi. Yen atëëk ɣɔn athiɛɛi ɣɔn adhiac. Kën jäl. Tɔ̈ ke ɣɔn looi, ku tït Pathuyith alooi. Tɔ̈. Tɔ̈ kën jäl kɔ̈k nyan kei kɔ̈k athiäŋda. Rin wun wä jɔŋ juëc. Cï kɔc dït ka kuma jɔ ŋɔ̈ɔ̈th. Kuɛn math, kɔc ke Ruweŋ. Cieŋ piɛth cï nyuɔ̈th wɔɔk, ke cieŋ piɛth arëët. Ku kë cï looi në Gai Aguet, yen ee Junub looi, ke piny ë naŋ peace. Ya Gai Aguet, ke kɔc kuc. Ake la ka kuc maktam yen luɔi ɛn thïn. Maktam raan cɔl Liu Aguet Paliɛɛr, ke yɔ̈ɔ̈r ke thïn. Ke ka yɔ̈ɔ̈r rin ke Gai Aguet ke tɔ nhial ke cï piaar. Wɔ thii ku luɛl aye ŋa kënë? Go lueel ake raan cɔl Juma Aguet, yen ke bɛ̈ny commissioner Ruweŋ. En ka yɔ̈ɔ̈r keek. Raan nhiaar ka arëët. Nhiaar Juma arëët, ka na yïn kɔc ya, kɔc röt aa nhiaar ya. Ka cïn raan bä rɛɛc, cïn ë tɛ̈ɛ̈t, cïn ë tɛ̈ɛ̈t thïn. Junubin aye raan bï rɛɛc ëmɛn, anɔŋ ɣɔn aa tëë raan thïn, ka lueel ɛn cï lɔ yen. Ku paan tïï ku be raan lueel ke tëë thïn ke bï waai ke, luɔi cï ke Juma Aguet looi, ku luɔi cï ke ye looi, ke raan bɛ̈n abï lɔ paan wäär. Wɛ̈t yekë, yïn jɔk, yïn jɔk, acï Mayɔm jäl. Wään dhil wɔ Mayɔm, ee yïn ku Gai, wek aa ke ye kɔc ke nyïn week. Ë man cïn ë Gai bä jäl, mɛ̈r Mayɔm kɔ̈u. Kɔ̈k ka cï paande ke lëu. Cï paande ke lëu aa kɔc piööc. Kɔc lueel ëlë, ake jam ë kɔc baai, ke jam ë kɔc paan Jiëëŋ, naŋ raan cï piööc. Jam ë kɔc paan Jiëëŋ, ku lueel paande, yïn wën thiëëk wään mäth piŋ wala, ka lueel ke jam paan Jiëëŋ. Ayök nyan thiin ku lueel yïn aye cieŋ alë, ka lueel ke jam paan Jiëëŋ. Ku na yïn ë lueel en, ke ka nyic yïn raan paan Ajiëëŋ. Man mïth ke Gai ka, ke yɛn ë lëk wala. Acie na dɛ̈ kɛn bï jam alë në Pathuyith, jiël Pathuyith döŋ ëtök kɛn bï jam ë jam. An, ka dït paan ë man an, apïu an, ke döŋ kɛn ka dït. Na kɔɔr raan dït paan ë Yuaŋ, miɛɛc de paan ë Yuaŋ dït ke ɣɛɛr. Yïn ke muthul ë kɔ̈kë, ku ke pɛ̈l paan dɛ̈p. Wɛ̈tdiɛ̈, ba la lɛ̈k mïth, aba lɛ̈k diäär, ba la lueel nhiaar, ëkööl bï Pathuyith röör, wan bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Thank you. Ke wɔ lɔ tueŋ, nyïïr ë Gai Aguet aake thiaak në ɣɔn wääc. Acol ë thiaak Pakëër, Agɔɔk ë thiaak Palek, ku jël anyande en thiin lueel amiɛc jal ke ŋic. Ai, kɛn piɔ̈u piɛth ba de lɔ ye Pakëër ya. Në kë le dhaman ke nɛ̈k rɔt, ke raan tök aba päl. An bï General Ajaŋ Anyiɛth, yen ka ba päl. An cï wut Pathuyith aca mɔ̈th. Kaman cï guiëër tënë kedhie aca mɔ̈th. Akutnɔm cï looi ë ya rɛ̈ɛ̈c ku piath. Rɛ̈ɛ̈c ku piath kek aa yen ka akutnɔm looi cïman rëër wɔ tënë. Wän mɛ̈ɛ̈th Jim Aguet, ë tɔ̈u ɣɔn wäär rou. Agut cï mɛ̈nh arɛɛm, acï bï jäl a cɔl Mayɔm wäär, ke cï a raan dït. Rin ke nyiɛc ke wäär tɔ̈u wɔ thukul yic, a rin ka rɛɛm Aguet. Wɔ ke tɔ̈ Malek, ë tök agut cï jɔk. Bɛ̈ny jɔk ke tɔ̈u wɔ tök ë thukul yic. Ake mïth, kuan ke raan ŋuan keek. Wɔ cï rok cieŋ, wɔdhie, wɔ në Mayɔm, ku Jim Aguet, ku jɔk. Aguet Nhialic wɔ muɔɔk buk bɛ̈n New Sudan. Piny aye cau, piny aye waar, paan acï guëër mɔ̈ɔ̈k. Acie pinyda ke kën, acie pinyda. Pinyda tɔ̈ nhial cï wën cï kueer Bible. Jerusalem nhial ke paan ajik. Ku atɔ̈ paan acïn ë atɔ̈ Giɛɛn athïn. Ka na riɔ̈ɔ̈k kɔc kï lɔ tëde Giɛɛn. Na ye raan piɛth lɔ Jerusalem, ku paan acï ke mɔ̈ɔ̈k, ke luɛɛl wek kɔc ka guiir, wäär kööl ɛn acï bɛ̈n tɔŋ Mayɔm, tɔŋ jɔk, maktam de yic. Na jɔ thiëc jɔk, ku luɛl, mïth ka guiir, Mayɔm ë kaŋ thou ɣɔn, kuany ë kën lɔ jam de yic, ku cï mak ë cï bɛ thou. Ka raan nɔ̈k mïth, go ke jɔ keny, le ka nɔŋ jɔk kɛn. An cï piɔ̈u miɛt arëët, acän ke luɔi piny nɔm, piny nɔm ye cie ke mɔ̈ɔ̈k ke. Na cï thath bɛ̈n yï lɔ, ku dɔ̈ŋ rinku, paan Aguiir acieŋ. Wään ë jɔk raan, acï lueel man rɛn atɔ̈ baai, ë cɔl Pandak, atɔ̈ ke alama yen ke kën acï jam tënë. Wä le ke piɛth arëët, baai ë mu. Cï man ya cï rɔt kuɛɛr ku lueel raan ë paan baai, ë raan paan Jiëëŋ, ku mïth cï ke dhiëëth tënë, aa mïth ka cie, aca de mu, yïn jɔk, yïn ke muthul keek ke mïthke. Abï jäl aguɛɛr baai miäk, ë tɔ̈ wël en dɛn, ke yï kɔn ya wël en dɛn paan acie, ku diäär yïn ka lëu ke muk baai tën, ka lëu ke gel. Bï ye cieŋ muk akuëër. Ye ya kuc dak wäär bï jäl ë nïnke, kuc paan col. Ye wäär bï jäl ë nïnke. Acï tak baai paan diɛt tïc wäär lok lok. Ya luel, na nɔŋ ku jɔ yɔn bä kuc paan col bɛ bɛ la neem. Awän ë kuur ke bɛ lueel, go raan lëu luel akuc paan col ë nyin jäl wäär. Go yen dhil piɔ̈u arëët. Acä bï yen dhil piɔ̈u, bï raan ta bä neem, ku ye thou ë la piŋ. Akuc ke cuk wɔ ke tɔ̈ rou, ku ake tɔ̈ wɔ ke thukul ye tök. Paan Aguiir, mïth ke Mayɔm, mïth ke Jim Aguiir, ke yï wɔ bɛ̈n ë wek kuat ruai. Wek guiir na cän ë duɔl piɔ̈u, buk wek duut piɔ̈ɔ̈th. Thou acie këduɔ̈n wek pɛ̈i, thou akëde baai ëbɛ̈n. Abun acï kë cï wään ë jiɛɛm ɛn thïn, kë cï abun wään ëtën ariu ke duɔl piɔ̈u. Ke kɔc jam wek piɛth arëëtic. So, acï lïm ke bɛ ya bɛ̈ɛ̈ri. Ku acï guiir tënë ake bɔ̈ week, acan yï wek duut piɔ̈ɔ̈th. Ɛn raan kääc tënë, ɛn ka man baai tënë. Wën a wëlɛn, ë cɔl Manyɔŋ Akec, ke nya jak, ke cï nyan Jim Aguiir thiaak, nyan thiin cɔl Acol, ë ka cï cɔl kääc tënë kööl, Manyɔk, Ajaŋ Jagai ku Ayuën Jagai. Ayuel ke nɔŋ an, ku Ajak ke nɔŋ, ke nɔŋ Manyɔk Akec. So Manyɔk tɔ̈ paan cɔl Maluth. Na tɔ̈ paan cɔl Maluth, ku cï dɛ bɛ̈n cï man, ku ca bɛ̈n a cin, kɛn bɔ̈ bä kɔ̈ɔ̈c ë rin yiic. Bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, Bɛ̈nydït ë leec. Yïn cuk leec General, kë wɔ cï lɔ tueŋ, kë wɔ lɔ tueŋ, paan Agɔ̈k, tɔ̈ Ustaz Kuɔl Malual thïn, Ustaz yïn cuk lor. Yuk dhaman nyic, wɔ thök thaa ŋuan cap, thaa ŋuan ku nuth të cïn wɔ gääu. Rin Wun ku Wä ku Jɔŋ Nhialic. Amen. Wɔ dït Nhialic, wɔ dït baai, mɛr cä, yɛn anyïr ke cä wën mɛr cä. Cä muɔ̈th rin Wun ku Wä ku Jɔŋ Nhialic. Kɔc adhiau. Ano wada. Ënë gäi dït yïn jäl. Wɔ ka kɔc jiëm ke. Këda ke kën cï lueel, ku jɔl a ba riɔu thïn koor. Shukran, Uncle Jɔŋ Ariŋ. Ee yen we baai, ka luel keek, aka ke duɔ̈r piɔ̈u, ka buk ke lueel ënë, aka thiëc kɔn. Ɛn ë cɔl Kuɔl Malual Magak, ku ɛn ë wurɔ̈ɔ̈r, Agɔŋ Gai. Ɛn wën thiin ë wël wään mäth ke thiak Agɔ̈k. Ë cɔl Mamer Mabor Aguto Ali Ralɛk. En ke kadak kënë, we mɛr cɛ, we mïth ke cɛ, riɛt we piɔ̈ɔ̈th. Gaidït, en ke daraja tääu ke wa kuma dhia. Ë rɔt wooc, cï Bɛ̈nydït bï yen, aŋoot cï jɔt riɛk. Cï tɔ̈ kɔɔr ku riit, go piɔ̈ɔ̈th riit. Yen ke lë ban jäl thök thïn, yak jɔ wɔ jɔ nyic ke wakɔ̈u ku aköl, wɔ jäl wɔ dhal wɔdhia. Rin Wun ku Wä ku Jɔŋ Nhialic. Ustaz, cï rɔt cä cek, kë wɔ lɔ tueŋ, wɔ dhiac nyïïr yiic, ke nɔŋ kamaan tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, nɔŋ nyan cɔl Acol Musa, ë nyan kënë Zenith. Ë dït tɔŋ wɔ wäär, en wɔ dït yen ë yuk cɔl nyan Gai. Ke thiak tɔŋ Gai, ke thiak wïc, ku acïn kɔ̈k acï bɛ̈n wɔ yiic ëtɛ̈ɛ̈n. So General Ŋɔ̈ŋ Kuac Mathiaŋ, yïn lorku, wɔ bï duut piɔ̈ɔ̈th. Cï bɛ̈n tɛ̈n, wɛ̈t ë nasib, nasib cɔl Juma, ca piŋ kë cï yen bɛ̈n dhil Nairobi, ku yɛth baai, pan cɔl Malal Cat, bï la tɔ̈ hospital. Ku ben a bɛ̈n lɛ̈k, kë bï funeral de bï looi aköl, yïn cï an ke bɛ̈n. Ɣɛn Zeneb, jamdiɛn dït, yen ë nyiɛc apɛi, yen ë rɛ̈ɛ̈r nyin ye cin ë bï dït, bï rɔ̈m ke wëndiɛ̈. Man Zeneb, aya yɔ̈k ë ma tënë ɛn, because yen man ë döŋ Bor, ku yen Zeneb ë cie nyaai, ku de la muk bï la piɔ̈ɔ̈c, min nyan këde ke. Ɣɛn Juma, min nyan kac dït, aca leec ë piathde, cï yen ke nyan wun ɛn, cï yen ë bɛ̈ɛ̈i nhial, ku abï rëër ë dɔ̈ɔ̈r Nhialic, in the name of Jesus Christ. Shukran, shukran. Na lok ku lɛ man, kë wɔ bï kɔc juëc abuk ke guɔc athök. Kë wɔ lɔ tueŋ, ke raan ŋuɛ̈ɛ̈n ë Pathuyith, raan dït, General Deŋ Kon Nyaŋ, yen ka ba cɔɔl. Kamaan kuɔ kedhie, kɔc Nhialic, we cä ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cïn këdït bï lueel, taban, Gai ë raanda, cieŋ ke wɔ, pïïrde anyicku, cïn këdït buk lueel, an, ka juëc kɔ̈k buk ke lueel. Wɛ̈ɛ̈r thiëëc tëë yen ba lɛ̈k tueŋ, ba lueel man ë ba lɛ̈k yïn, yïn Zeneb. yïn ke dït ë paan ë Gai. Ku ke mïth ke diäk, ke dhiɔp kudu nɔŋ mïth nɔŋ märken ku tuɔny. Aa yïn ke dït, na cï Gai cï liu cï man, ke yïn ke döŋ ë nyiɛr Gai. Kɔc ë nɛ̈ ye ke piŋ dɛ ayuel ka bï kan aa piŋ në ke, ku piŋ jima, ku jɔŋ ariŋ thɔn. Aya yök yïn dhil naŋ telephonat wën ë jɔk. Kë lë bï jɔk looi tënë, alë bï looi, ku ka ye lë bï piŋ, alë bï lɛ̈k ke mïth ke, ku luel acï looi aya, ku luel ke wal, ku ca piŋ, ku bï mɔt luel ke. Lo na thɔ̈n yïn ë lomdu. Ɣɛn nɔm tënë ɣɛn mutasif kuat, taban jɔk aca piŋ cï kën an dɛ ke Gai cï nyin jäl, cï jɔŋ ariŋ acï lɛ̈k kɛn, ke wɔ tɔ̈ bï ke ban a piŋ. Në kë cït muɔc yï ta 61 en ke yup en ɛn, ku kë dïk ke 14. Wɔ tɔ̈ bï ka yï karama da kuny looi. I was really very sorry because yï man, tɔ̈ wɔ, nyan thiin jɔk cɔl Amer paande. Ke cï bɛ̈n awɔ ke cï, wɔ ke kääc yen, awɔ kääc yen tiɔm nɔm. Jɔl thok thoŋ ba bɛ̈n yï cï ja bɛ̈ɛ̈i cï ŋac tɛ̈n nɔm. Ye bï guɔ bɛ̈n sutfa ya, cï kën an de ke cï raan nyin jam. Däŋ cï rɔt bɛ looi ɛn cï bɛ lɔ mam wën ɛn tɔ̈ wël, të wäär bɛ̈t ë jäl bɛ bɛ̈ɛ̈i. So, yen ka kën wɛ̈ɛ̈r tïŋ, ku acïn kë tɔ̈, në ɣɛn tɔ̈, ku tɛ̈ däŋ, ë ca lɔ wäär, ke ca gäi luɛɛr piny. So, kënë acïn të luöi yen, taban, ka juëc aa röt looi bɛ cï ke zede. So, yïn dhɛn ba cïn kë ba luel wët, yïn yuaŋ, yïn cï jam në apiɛth yen ke ye. Cïn të jama ca luel në cï tök, ku ba cï jal. Mukthura de paan wën tɔ̈ wecin, Markuka. Anɛŋ ke ye yöök yï thuk ca guɔ piŋ, na ke kɔc wën cï ku ŋoot, ta ke yïn ke lɛ moor. Ca piŋ, yen ke caŋ, yuaŋ tui. Acï piɔ̈u miɛt, taban, yïn ca tïŋ mat piɔ̈u miɛt. Ku ɣɔn tääu ɛn, ɣɔn le rin, ayön ke ca, an ke raan tɛ̈ɛ̈u yïn, wën moor në bathic la kuɛ̈i mɔny cï luk cɔl Akuɔc. So na tiɛŋ ɛn cä piɔ̈u miɛt paanduɔn ka. Acïn dït bï lueel taban, wɔ tɔ̈ baai, ku ka ë në kë bï raan lueel ka, ku wɔ dhiac ku wɔ yɔ̈ɔ̈k baai tënë, ka bï raan bɛ lɛ̈k wën. So acïn dït bä lueel rin ku wun ku wɔ jɔt dït wɔ ye kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Aya, shukran. Kɔc juëc abä ke waan, të na tɔ̈ ke mec thok. So an bï lɔ kɛn lɔ tueŋ, ka juëc atɛm ke röör. So ma lec wek kɔc ke waan, ke wek kën paanduɔn lɛ wɛ̈r ë duɔ̈r piɔ̈u. Kë wɔ lɔ tueŋ, General Kuɔl Nyuɔn ke wɔ tɔ̈ tën wɔ yiic. So raan ë dït ku loor, paanduɔn bï duɔ̈r piɔ̈u. Kɔc cï guëër wɔ cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, kɔc kɔ̈k Nhialic, kɔc dït ke baai, kɔc ke paan Aruu, wɔ cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Acïn këdït bï lueel wek kɔc puɔ̈th. Ye Bible, din ë Bible jam ku lueel thou, thon cï bɛ̈n ë nyuɔɔth ë gam. Anu të le thon thou kɔckuɔ, en ë gɔl en wäär 2019 agut cï manë, kɔc juëc aa jäl. Ku thou ë ke cath kenë kɔc, ku ke nin kenë kɔc. Acïn raan lëu bï jam ku lueel an, lëu ba thou, thou alëu ba deeny. En ke yen ë thok bɛ̈n ya ŋɛk ë thou. Ke kɔc ke Jima, I'm sorry, kɛn we nɛɛm piny. Yïn Zainab tït. Jima ë raan cïn wɔ rët wäär. Thonde piɛŋ pan akën kɛn bï tääc. Ɣɛn cï piɛŋ ɣɛn puɔ̈nde. Abï jɔt abï laar, bï laar Bor, ke ɣɛn tɔ̈ akëm. Yen akën kɛ̈n ɣɛn wën, pɛ̈lku Nhialic, pɛ̈lku Nhialic, pälkë Nhialic, pälkë ɣɛn, acïn të luɔi yen. Acïn kë lueel anu yïn Zainadit, we diäär ë Jima. Ë jiëŋ lueel, piny cäŋ ku dak. Yen jiëŋ kääŋ thou, ke thon ye kɔc bɛ̈n ke thou. Ye kɔc bɛ̈n ke thou. Ku tem cï wɔ kɔc tɔ̈ tënë, ya col luɛɛl, na ye after 150 years, ke cï raan wɔ bï pïïr. Wɔ kɔc tɔ̈ ënë gɔl bɛ̈ɛ̈i mɛɛn thiin. Acän raan ë pïïr, ya 100 years. Lakin na wɔ ku wɔ ye Africans, wɔ ye thou earlier than that. Kɔc 90s deer early. So, acïn kë lëu bï lueel, lëu ba lueel yïn Yuam. Acïn raan de thön kɔc, ee yïn ke thön kɔc. Yïn ë mɛnh dïït gäi tɔ̈ man tɔ̈ wɔ tënë, Payuaŋ tɔ̈ America. Yïn ka tɔ̈ tënë man. Ee yïn ka lëu bï thɔ̈n ke kɔc ka. Cïn kë cï döŋ wei, na ŋic yïn cï dït. Ka ca na cie ŋiɛc ya dït kɔc ke runë. Ku ye dït wäär, thɛɛrdan wäär. Ke yïn lë waai muk, ke diäär ka muk ke ka ye ke lɛ̈k ke lɛ̈k ke. Anin cï dït. So cïn kë lëu bï lueel, cïn kë cam de wek diäär riɛt ku piɔ̈ɔ̈th. Man yök ke tïŋ ke kɔc wäär tɔ̈ röt keek. Aya ke tïŋ ke cath, ku ka cath ke cï thou. Can ka juëc wäär ke röt keek, aŋoot juëc wäär ke. Aye raan ke löny cï dït, ë yut. So, löŋ wa thou, ke cï bɛ̈n, ku ye ke koor, ku yökë wa piɔ̈ɔ̈th duur, bï Nhialic, bï kɔc aa yöŋ ke tɔ̈. Yïn Jɔŋ Ariɛm, acïn kë lueel. Yïn tɔ̈, yïn bï Nhialic abï yöŋ ke muk yïn. Yïn ke cäŋ de yïn gäi, ŋadë yïn paandä Aguëër, yïn tɔ̈ në cak aman, yïn tɔ̈, yïn ke raan dït paan Aguëër tɔ̈. Ba ke ya lɛ̈k acieŋ ke baai, ba ya lɛ̈k ke mïthkä. Ya ciëk kënë baai amat, amat ke cïn raan, acïn acäŋ, acïn paan bï tɔ̈. So wɔ cï ya ciëk ku wɔ kɔc baai wɔdhia. So wɔ loi ka baai ku wɔ loi ka ke paan aciëk. So yen ka bɛ̈i, wek aa paan Mayɔm ku paan Jima, adöŋ në ŋic. Acïn kë lëu bï thɔn arëët. Yïn tɔ̈ ku yïn bï Nhialic abï yöŋ ke muk ke wei. Ba ke mïth thiik, ba ke ya lɛ̈k wël, cie kë ba ŋɛ̈t ye wël ba ke ya lɛ̈k ke. Bï ke ye cieŋ, cieŋ wäär cieŋ ye. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin wun wäär jɔŋ. Honorable Ambassador Goroŋ Akuën Pac, cuk loor. Lakë we juëc röt, ë döŋ kɔc diaak. But whether ke kɛn ke Mama Zeynab Musa, atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ku ka cïn raan cä tïŋ cï bɛ̈n ë nhiac cï rin ke lɛ̈k ɛn. Nɔn atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ye wën ë Musa Deŋ, or ye representative of family, ku tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, yïn bär wɔ wo muɔ̈ɔ̈th 1 minute. Yï kë ber bɛ̈n, jɔl a kɔc kaar kënë kɔc kë, ë ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ke man Zeynab. wɔ ke bɔ̈ Bor, ka bɛ rɔt jɔl, jɔlku piŋ wäär. Ku na ye riääk acï tuɔl, ke yen kɔc kaar ëbɛ̈n aa ye bɛ̈n, bï jɔl piɔ̈ɔ̈th bï bɛ̈i. Në ye man thiɔ̈k wei paan Pathuyith, ke kë lɛ̈k ba lueel, thou acïn wël piɛth, yen tɔ̈ wël ke jɔ lueel ke wël piɛth ku thou aliu. Ë bï lueel ku lueel pälkë, ë cït ŋɛk wäär ë cï jal, yen duɔt wɔ piɔ̈ɔ̈th. Në ye man thiɔ̈k nɔŋ kɔc nyankë kë ba lueel, thou ke cï run ë kööl ë paan ŋɛk kɔc aa bɔ̈ bï kɔc bï duöt piɔ̈ɔ̈th, në akööl ka bï lɔ run nɔŋ ŋɛk, yen ke të cïŋ ë piny nɔm. Aya lueel duɔt wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku wek kɔc cï döŋ kë, yïn Jɔŋ Ariŋ, lɛ ba lueel ku luɛl ë wäär cï ma guiëër dhil naŋ kakë ke looi paanë. Ku na cï liu, ku wek bɛ̈n ke nyïïn lɔ dïït family de. Na cɔl naŋ mïthken cï dïït, ka ye ke cɔl mïth, wek kɔc dïït, na nɔŋ kë cï bɛ̈n ba paan gäi, ke we bɔ̈, ku ba tïŋ. Yak bɛ kuɔny cï man wäär nɔŋ ka juëc ke ye ke kuɛny kɔc, kën apiɛth na cï liu, ku we bɛ̈n ke family de bɛ lɔ ya kuɔny. Kënë ke na de ke lɛ bɛ lɛ paan Pathuyith thɔ̈k. Ku wɛi kamaan ke, na yuk bɛ̈n, ke yak nyiin, wacï bɛ̈n paan nyan kënë da. Kënë ke wɛ̈t ë ba lueel ku shukran. His Lordship, ku kɔckun cath kënë yïn, Honorable Minister, Health Ruweŋ, ku former Governor Ruweŋ, jɔl a kɔckun cath kënë wek. Kɔc dït ke Pathuyith, ku jɔl a Sultan, paan ë Aguet, ku wek kɔc ë kueer kedhie, wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn ë cɔl Deŋ Kuɔl Ëndiɛ̈. Kë ba lueel, kë cɔl thou, acïn mɛ̈thë. Ku thou acï Nhialic piaan tɔŋ raan. Ë thou cï nyuɔɔth raan, ë të cuk embassies ku ë të cuk ë laar acän, ku dhil mäth ɣɔn thou. Ke ye acïn raan tɔ̈ embassy de paan ë thou. Manatu thou, cï man wäär thou cï man. Ë të cï wut Pathuyith ë të cï pën, ku buk wɔ kat, wɔ ruɛi buk pën ku. Wɛ̈t ba lueel, abï lɔ tɔŋ nyïïr ë kecä, yï Zainab kënë cuɔɔc. Taban, kɔc cïŋ, anɔŋ kɔc thii cie tik kɛm ë kɔc. Kakë, akaar ba lɛ̈k week, na nɔŋ ka thii kuɔɔn ke tɔ̈ kɛm kuɔɔn, ke päl keek, aca raan ë kök ë nïïm, ee jäl, ba kek puɔ̈l kakë, ku ba mat, ku ba paanduɔ̈n, ba cieŋ apiɛth. Ë tɔŋ wɛ̈t kë jëma, Yuaŋdït ë tɔ̈ America. Ku Yuaŋ Maliɛt, Yuaŋ Maliɛt, thank you very much. An cï piɔ̈u miɛt ë guöm ɛn nyankë. Wee wɛ̈t kë jëma, kɔc juëc ake tïŋ ënë, kɔc juëc ake bɛ̈ɛ̈r keek ke kɔ̈k. Ku kaar cɔk piny agam athön, abɛ̈ɛ̈iken looi, yen cɔk röt piny. Ku ba paanduɔ̈n, ba paanduɔ̈n ba looi. Wɛ̈t ye diäk, abï lɔ tɔŋ Sultan, ku jɔl a bɛ̈ny Jɔŋ Ariŋ. Wek abï kek thɔn. Ɛn ë thɔn ë can alëu Pathuyith nyuc tɛ̈dë ba liu. Kë tueŋ, Gäi Aguet nɔŋ nyïïr, wec wɛ̈t Gäi acakë tïŋ. Nyïïr kën ke thiëk looi, looi wek ke thiëk. Ku cakë dhuɔ̈k Gäi, cakë thiëk yen ka ben pan Gäi, yen ka ben kɔ̈ɔ̈c. Wek, so, wek nyïïr cɔk röt piny. Wɛ̈t yen abï lɔ tɔŋ Zena, ku alɔ tɔŋ Jɔŋ Ariŋ, ku alɔ tɔŋ Sultan. Yen anɔŋ tiŋ yuk yɔn ë cɔl man Marian, man Marian. Goku jäl thiëëc, taban ë tiŋ Adut. Goku thiëëc Mariaar de Yeriko. Go lueel ke cïn Mariaar thiaak. Ku bï ku röör, go jäl a cɔl man Mariaar, go tiŋ Mariaar, go thiaak. Atiŋ Mariaar den kën dhïïth, atɔ̈ mɛn, thiëëk ɛn pïïr, ku wɛ̈ɛ̈r lɔ tɔŋ dhuëëŋa. Wɛ̈ɛ̈r dukuni, yïn Zen Bakit, yïn Zen Musa. Woi, duɔ̈n ya woi wɛ̈t, woi nyïïr ke Zenɛth, can baai, aye kɔc pan nɔŋ mïth, ee kɔc pan ë mïth, ee pan cïn mïth. Pan Jimaka, ku wɔ wɛ̈i nɛ̈ɛ̈r, wɔ bï ya daai, na nɔŋ kë loi, ku wɔ lëk ke wɔ bï ya bɛ̈n. Yen acïn të dït bä lɔ thïn, ama kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajëk. Tɔŋ mɛn ka kuma, ku jël akuat cï bɛ̈n kërë wän ma jima yic. We ca ke leec ëbɛ̈n cï we bɛ̈n ba kɔc bï duut piɔ̈ɔ̈th. Ɛn ë kööl wäär ɛn acï jam Madiŋ ku luɛl, kööl ë jam abï tɔ baai. Ku ke an, alueel akööl ë jam abï tɔ baai, ke naŋ ka thii ye lɔ ke nyuɔ̈th keek, acan tɛ̈dë alɔ kɔc baai miäk, ke kɔc acuk bɛ bɛ̈n ë tɔ tɛ̈ kɔc kedhie. We mïth ë Jima, we cï piŋ wël dït kööl wäär, wek aa le wël dït tɔŋ week. Yïn Yuaŋ dït tɔ̈ tï, yïn Yuaŋ thiin tɔ̈ nɔm, ku Yuaŋ dä thii ya. Ku ye, ya guëët, ya, ye jök. Da kën we ca gɔ̈r yen, ku yï Yuaŋ, ku Yuaŋ yï gɔ̈r yen, ku we kën ke kuɛc wei. Wɛ̈tɔ, ee akɔ̈k ŋuɛ̈n, ee ka ye ke lueel, ku wɛ̈t tɔ̈ yadä. Kë tueŋ en ba lɛ̈k wek, acï wulɔnduɔn panda ke cï lueel nhial, ɛn, an, raan paan ë Jiëŋ, ku wɛ̈t yadä ke cï lëu piny. Kë thiin ba lɛ̈k wek, ke wulɔnduɔn panda, ke cï lïn Yuaŋ, Yuaŋ. Panda ŋë, arël, ka wär kɔ̈k kɔ̈k Madina yic. Ayï kɔc wäär tɔ̈ wut kenë yen. Kɔc aa bɛ gɔ̈k, nɔŋ ka yen kuat bɛ gɔ̈k. Raan cɔl Bul Diŋ Malääu, Nyaŋ Dot, Nyaŋ Aŋöök, röt thii wäär tɔ̈ wut yen. Aluel adan ɛn kë cï wɔ yök. Ka wäär yen röt thii ke röt, yen aa tɔ̈ɔ̈ŋ ke ke nyic. Ka yï ku nyic, ku jël adɔt cï röt wäär. Aluel ka yï ku nyic wɔ nɔm mutpa, mutpa tɔ̈ wɔ ye panda. Tëde kɔc ke dhïc alëu bï dɔm. Ee kërëër ŋa de tɔŋ en. Ee kërë panda kënë. Panda acie aciër kë bï lueel aka niɔp. Wɔ piɔ̈ɔ̈th. Ke ka wek abï päl wei, ku ka rëër. Wek ke kuat, ŋiɛn wɔ yen bï kuany ke bɛ̈ny. Acie jam ɛn raan paan Jiëŋ ke yakë tääu nyinde, ku abï wek alɛ̈k ke yic ke kɔn dït ke lueel, kɔn nhiam bɛ̈n kek, acie kɔc pït lueel. Wek baba duön, we aa paan kɔ̈k ka wul beek tɛ̈ɛ̈n, anyic wek ke history da de yakë piŋ, acie paan yɔu. Leer abï lɔ pan nɛ̈ɛ̈rden, kɔc ke deŋ acï ŋöt. Piɛŋkë, cuɔk kɔɔr kënë kɔc thïn yakë gɔ̈k, yï kɔc yïn dë, ke kɔc ke deŋ acï ŋöt ënɔm, ku kek aa nɛ̈ɛ̈r ken. So, Juma ë dhiëth arëët de kedhie. Ada ye ke yök kɔc wäär, ka nyic path yïth yom yï nɛ̈ɛ̈r ken ke Juma lou. Ka në lueel, thuc agut nyääŋ keek. Agut ameer. Acie kɔn yɔm. Ku yen ke cïn ë jɔɔk nyan wën ɣer ku gäm. Aguëët, kë nyic ka aguëët ë baai ke pandɛn Pathuyith ke, ke kërë baai ke näk yen. Ku ayek röt yök. Dan ɛn bï lɔ wën wään nhial, kë le wek niöör ka cï bɛ rap jiömɔ, ku acï bɛ rap kuat ë ka wä. Ka ye week. An wec ke yen cïn puur, puur ë galam. Ka cak jiömɔ të wun ke ŋö ber jiömɔ loi week. Awek ka jɔl jiömɔ muk. Wek cɔk ma pan ë röör cä ŋiɛn bɛ̈n cï ke bɛ̈n ë tɔŋ week. Piny cï ke alɔ koor wään a bɛ̈n. Ai kɔc pek wɛ̈ɛ̈r cï lueel kän yiic, ke wä cï jɔŋ ariŋ acï lueel ɣɔn Madiŋ acä piŋ. Da ye jälkë, raan wei ku leer abï lɔ kɔɔr luɔi pan ë rum, ka ya lueel kɔ̈k adë ka kɔɔr luɔi. Ka kɔɔr luɔi, ku luɔi ke kɔɔr man. Ka da cï lɔ kɔɔr luɔi ë tïŋ, ke jɔl a nyin ru. Ku ka cïn ka ke lë bï cï man luɔi yïn. Yan yïn raan tɔ̈ ke we thïk, ye bɛ̈i bɛ̈i kun bɛ muk. Yï Zainab dït, ë ya thiëŋ, yɔ̈ŋ bɛ ke lëu. A wek aa bï ke muk, a wek aa muk keek. Wek, wek naŋ history piɛth, acan anaŋ jiëm ajël nyin pɛɛi 11. Ku pɛɛi 10 ke kuɛn ɛn buk ke gɛ̈ɛ̈r raan cɔl Messiah ku tök kuɔi. Ee bishop. Ee bishop ta Pentecostal, ku ale gɔ̈ɔ̈r Australia. Ee guŋ yic acie dedicated tɔŋ jiëm aguëët. Aluel na cie jiëm aguëët ke ca pïïr ke cï man. Kaar ke guŋ aba yic. Raan cï rïp nhial luel kën wek nyuɔ̈th baai. Yɔŋ alë ke bï cuɔl wei. Alakë ka kɔɔr we luɔi. Ee luɔi ke ke tɔ̈u lueel ë tɔŋ week. Mustawa tɔ̈u ë thïn, mustawa lë bï we looi, bäär ke röt bä looi. Kɔc ke kuat atɔ̈, wën athou ka tɔ̈ wɛ̈ɛ̈t ke ya, wën yaar. Paan aguëër ëbɛ̈n ku leer bï laat paan kɔ̈k ke pul bek ëbɛ̈n. Ŋɛk dhuruk ke run ë, acïn raan dɛ̈ lueel ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c ë cök raan dɛ̈. Ta cä kë lui, ma wek dhadu läŋ bä kɔc kuany ëyadäŋ. Acä lɛ̈k yïn kë wäär, yïn, Mama Zainab dït. Alë bï lueel, ke ku wäär cï wën Musa lueel Bor, lueel ke paan cï kuɛ̈i döŋ tënë, ke yen ɣɔ̈k ku nyiëën. Ku acie yen ɛn kërɛɛc tɔ̈, ke tɔŋ keek, because acie nyiëën akë ya wëi, ke gup, ke ke yï ke nyiëën. Ku nyïïr, aca ke ku la raan nyïïr cï ke kuɔ̈c muk kek aa nyïïr rac, ku na ye nyïïr cï ke wei, ke ke tɔ̈ lɔ bɛ̈i ken cï man, piŋ rɛɛc ke thïn. A wɔɔk Africa, wɔɔk aa nyïïr wec wɔɔk piny. Woi raan cɔl Bill Clinton, ë nyan tök, ka tök ke yen. Ku ka rɛ̈ɛ̈r happy, nyan tök den. Be George W. Bush, George W. Bush, be bɛ anaŋ nyïïr ke rou, we bɛ̈nydït America. Obama anaŋ nyïïr ke rou. Ku dai Africa ka luel a, ka atɔ̈ ke cïn nhïïm yiic. Ku ka na man adë ke be raan Juba dït cam run ke rou. Ku ka cï kërë thïnda, anyïïr akuac. So, da lakë, bär cä kuc ke thiaak. Ba luel wɔ cïn wɛ̈t amäthkuɔ. Ke ka kërɛɛc kë cä looi, wek anaŋ gurim ke jima. Ku wɛ̈t amäthkuɔn ke anaŋ gurim ke jima. Alë bï jima dïït ke mïth. Ku da la bï lueel ka cie nyïïr, ka cie wɛ̈t amäthkuɔ. Ke wek ka jima ɣaac, wek ka jima nɔ̈k. Thäm ke bä paan ë laar bï mäl, mäl atɔ̈ kenë nyïïr. Wɛ̈t akäckuɔn kɔ̈k wɛ̈c kek awɛ̈t amäthkuɔn. Awɛ̈t amäthkuɔn. Luɔi ke piɛth. Jɔŋ Ariŋ abï jäl bɛ̈n, jɔŋ Ajiök, jɔŋ Athɔn, wɛ̈t ke kɔ̈k apul atɔ̈. Kɔ̈k ë yuaŋ kuur abï bɛ̈n. Ku kë tueŋ ë këduɔ̈n. Wek cï jiëm akë wɛ̈ɛ̈r rin piɛth. Rin piɛth nak anaŋ buk, buk, buk. Ayï raan ë mafrud bï naŋ copy ë buŋ wek. Ë buŋ Messiah ku tɔ̈. Raan ya bun, bishop, ku acï gɔ̈t ba luel, ke jiëm aka cɔɔn ca pïïr, ke cï man. Raan wek adï cï raan de bɛ̈n bɛ kuɔny bï pïïr. Cï Messiah ku tɔ̈. Ala ku ba looi. Ke yïn ka da yï piɔ̈u niɔp, acïn kë piɛth ba looi, ke yï nyic, yïn ke muckila. Kuan cïn ma guiir pal märkuɔn cï wadhïïth, a week, luɔi ke bï wek märkuɔn ca rëër man ku we woi. Tɛ̈dë, jiëm aye wek cam piny wään, ke cïn wek ca tiëëc, wek we bï jäl tïŋ man. Can thuɔɔu wën aka ye ke nyuɔɔth, anɛŋ riɛɛr ë tök en yïn, ku ke ye, ku ye en raan yï cam piny ke, ka cï liep nɔm. Cï liep nɔm bï nyic, ke yïn raan piɛth, cï liep nɔm bï nyic, ke yïn raan rac. Ku acïn raan bï jiëm agɔ̈k, acïn raan bï raan gɔ̈k, ka bï ke gɔ̈k. Yïn Gäi, dun rɔ ŋa yïn, panda, duɔ̈n rɔ cuɔ piny. Riɛt duɔ̈n yic, yï thom aduɔ̈n Jɔŋ Ariŋ. Töŋ dä ba lɛ̈k week, Jɔŋ Ariŋ, ee kë bï yiɛ̈n yïn tɔ̈ jiɛm de cï ka liu. Ku alakade ke na ye raan, acïn raan adë kë cï kööl luɔi. Bɔ̈ raan week ku lueel, wun adï an kɔɔr ke luui, ku ka bï cam, ku abï lëu, lëu raan kuai, ee të bï nu luui thïn, ka da kuc. Ma kɔn luɔi piny cök, luɔi aye kɔɔr cï man ë thukul, aye piäät ë kɔɔr kɔ̈u. Ku na raan dɛn na we thiëëc nyuc, yen ŋɛk ë nyuc wunde, ku jël lɔŋ ku lɔŋ kɔɔr ba luui. Ba jal luɔi nɔ, ma yï të naŋ luɔi yen yï kɔn piŋ, ba raan jal bï cä lɔŋ. Ku ya dɛ̈t ben yïn a rɔ kuai nɔm thïn, yï nyiɛc, aben yïn a dhöl abï ya luel ka raan ë bï wäär ku baŋ yen. Kɔn lon guɔ kɔɔr, ya dɛ̈t. Ai kɔɔr ya dɛ̈t luɔi, raan lon ben yïn a dhöl ke bï wäär, cie a kɔɔr dït ka ke bï ke, ma yïn lon kɔɔr ë tök ya dɛ̈t. Ai piäät buɔt kɔ̈u jɔk acï bï ya ke cath buɔt kɔ̈u, ka ke UN, ku ka ke yï ŋö. A wek abï ken kɔn a kɔɔr, ë cï pan arun ya, kɔn ya luel abu luɔi. Bï wek ke luɔi yö, ku luɔi ka cam, cïn de peida. Ku da rɛ̈ɛ̈r röt, ku jɔl dhiau ke cïn baba thou. Ka ya ke lueth ku luel, ke lueth. Baba du suppose ba muk. Yïn cï ŋadï kueen apiɛth në, can ba tarjama looi direct le thoŋ Jiëŋ, kë cï gɔ̈r ke kërë, ku aca looi apiɛth. Paanduɔn ka. Yï ka kuöt yï ka wɛ̈t amäthkuɔn ke ku kan ke jam. Da nɛn ka thii ke kɔc duëër miɛt wei wäär, ke jɔl ke kɔ̈k pɔ̈l. Bäkë ë ciɛɛŋ, bï wek ke märkuɔn ba ke cä lɔ tueŋ apiɛth. Wek ca ke leec wek kɔc dït, ka kuma pan Aruk. An cï piɔ̈u miɛt ka kuny cï wek këda kuany cök, ku wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, ee thuɔɔu acie kë raan tök. Cuk lueel ye jiëma, yen naŋ kë cï wuɔ̈ɔ̈c, akën akuma, akën päl wei. Kë bɛ̈n ë dac bäŋ ku gut kɔ̈k cï raan ë jam. Ke kudu, ku nhiaar këde akëde ŋɛɛr. Ku wek ca ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc Ruweng State. Akuma kɔc Ruweng State atɔ̈ kenë wɔɔk ëtɛ̈ɛ̈n. Honorable Minister of Health, yen ka ba cɔɔl, bï kɔcken cath kenë yen, bï ke bï introduce. So, Honorable Minister, you are welcome. Wek ba ke muɔ̈th ku ke piny, athia ba lɛ̈k wek gääu, cuk bɛ̈n kuc gääu, ku cï gääu ka ca jït apɛi. Buk lim bäk päl ɣok, cuk bɛ̈n kuc gääu. Taban, cï kuöny cï kueen, mal acie jam, ke man an, pan an, ke bɛ̈n lɛ̈k, wën cï bɛ̈n, cï kuöny. Cï röök ënë. Rinkï, an ee cɔl Col Malik Kiir. An ke raan wal bï paan Ruweng. Ku a luui marum, röök, ade kɔc ke luui yen. Aba gɔl raan wën tɔ̈ ɣöŋ piny ke tɔ̈ ënë, wään tɔ̈ wën ke ye hakim, ke zamil bitau, fi side bita police. Ku atɔ̈ Doctor General Lawrence Matung Wuor, la bä rɔt jɔt bɛ̈ny, san bä kɔc bä piny piny. Ke ke tɔ̈u tök wään, cï jɔ ben guɔ jɔt buk la pan Ruweng, ke ya hakim, dhaman wään ke 32 states. Ken ke muk diplomatic police, ke ye director. Ku ke raan lui ke yen wään, ke mɛnhdan ala Nil ëyadë, ku ke lui ke yen. General Pawec, en ke deputy de Marum Juma wään. General Pawec. Kɔc juëc ke ke bï bɛ̈n, lakin adeŋ zuruf tɔ̈ ɣok, hususan hakim, në yen atɔ̈ fi governor's quarter. So, okay, bɛ̈n, ku jɔl a yɛn, ku jɔl a kɔc juëc, kɛc ke tïŋ ënë cï bɛ̈n. Ke nhiaar ku buk bɛ̈n ënë Juma ke raan cï rëër ke wok apiɛth, abä pen baden sound ënë. Shukran. Cuk leec, bɛ̈ny Honorable Minister, cï ya very brief. Ë tɛ̈ɛ̈n, kë raan wël kɔc guur Juba, ayïn don thɔn. Wën bä kaam takë. So, acä ŋic jam ë pek nɔm të nɔm. So, wën lueel ɛn, kɔc cï bɛ̈n, bï ke bɛ̈n nyuɔɔth, an cï pek ke nyuɔɔth, an cï mɛt, an kë wën bɛ̈n kueer. An cï bï jam apɛi. Ku bä dɛn ka tïŋ wën bï raan ke lueel. Ke tueŋ ka apology with the chief administrator, Ruweng Administrative Area, who did not make it to Bor, wään le Bor, And today he could not make it to come to the funeral site simply because he is the governor of Koror. So, ënë kë cïn bɔ̈ ka, acan bï bɛ̈n ke nhiɛɛr en piɔ̈n bï bɛ̈n, acan bï bɛ̈n dhiau ku wok, bï wok bɛ̈n dɛ piɔ̈ɔ̈th ë raan ke raan ë rɛ̈ɛ̈r ke General Juma. Ke tök. Ke rou, kɔc ruööny, raan cït wään kɔn la kueen Bor, aŋot ke dhiau piɔ̈u apɛi, ka yök wär kueen dhil piɔ̈u apɛi, ama ready, Bor, jäl cï raan cï ke Juma, cïn jäl akam kɔ̈k. Lakin piɛnda ke ku mat week, acan bï jɔt ke dït wën en tɔ̈u. Ë diäk, General Juma tɔ̈ löŋ yic ënɔɔnë. Taban ke cï dhiëth paan Aruu, ku ke cï kɔn lui paan Aruu ke bï cuɔɔi këde, lakin awïc buk lɛ̈k week kaam. Cï man cï rëër ke wok, lë buk lɛ̈k wok ke kɔc ruööny, anë Juma cï raan piɔl. Cï piɔl, akec. Ku ciɛth ke ya kan ka thɛɛk. Acan bä kɔc luɔ̈i kek, ku kɔc lui yïn, bä kek keek, bä kek looi cï ke yïn kudu luɔi thïn, ke ke wär pïïr mɛn raan ënë tɔ̈ thïn. Ku kakë ke sifa, ku ke yök wän ke tɔ̈ ke jal. Aŋic ku kuc, anë yïn tim ale ke pïïr jɔt baai, paanden nu kï kɔɔr ee kɔc ke. Raan ë ŋic ë këthiin akën ke jɔl bɔ̈, yen ŋic ku aman, ala yïn dik ba wok ɛn wai në jëc alamër, ë kɔc wään ke tɔ̈ jɔŋ bï aŋic. Ke tök. Wïc ba ŋic taban jɔk acie raan, Juma acie raan. Ke true liberator. Ke wai de munazilin, raan tär baai, raan bï paan ë Junub, bï bɛ̈n bï kɔc rëër, ma rëër kɔc Junub bï Juba tënë. Ke këdï cï luɔi Junub, cï luɔi piny bï döŋ ënë. Na ke tïŋ taban, ka kɛn ke looi ke bɛ̈n acïn kë cï luɔi rot, rot de la hali. Ke kë cï luɔi baai ënë tɔ̈u. Ka ke lɛ̈k ëde, lakin yen acie raandun, ee raan ë Junub ke Junub en jiëë. Kënë, ke wïc bä. Ka wo kɔc ke ruööny ke ku lueel wo lɛ̈u, wo mit piɔ̈ɔ̈th, rëër cï raan cï Juma, ye rëër ke wo, ke wo luɔi apiɛth. Ku wo ku cï piɔ̈ɔ̈th mit acan bï guɔ jäl ë saa thii man, cï yen, cï yok yen nyaar bï jäl. Ku acï kɔc ë cïk lueel ke cɔl thuɔɔu, thuɔɔu taban ke de raan ë määth ke yen. Ka jɔŋ de cï ŋic acï yïn dït. Lakin ke cɔl aciek ke cɔl Nhialic, acï këriëëc ëbɛ̈n acï jɔl mɛnh raan cï man ake bïn kakë. Acï jiɛɛm muk ajɔk röl kënë, ku kɔ̈k ke cï ke nyuɔɔth, lakin bï cï nyuɔɔth raan, ku cï pɛ̈n raan, ke thuɔɔu ë bɛ̈n ë cï kë saa kam, ku bï thou dï, ku bï yen dï, acie lɛ̈k kɔc. En ka ken bɛ̈n saa wën, gol kuay yok en ke Jiëëŋ, lueel ɣɔn ë Jiëëŋ en nhiaar, kan bï raan dït thiëëk, bï nɔm dɛ̈ŋ paandu. Go ba, bä rɔt cɔk piny adïk, ba ya pïïr ëpɛth, mɛnhdï, ee pïïr ëpɛth ba ye cieŋ, ku ke bɛ̈n nyaaŋ piny. Ke ka cït ëpɛth ënɔ, ku wo ke bɛ̈n saa wën cïn bɛ̈n. Ku akënë, ke ku yok ke ɣön tɔ̈u, Nhialic cie gɔ̈k, le ke le, en kan ken kɛn yɔ̈ɔ̈k, ku ke luŋdu baba. Nɔ ke kë cï looi, nɔ ke kɛn ke bï ke tɔ̈u. Ayɛn ke thon thon, ba ke thon. Thon thon number one ke yïn General. Yïn ë raan dït bï umur, ku yïn ë raan dït bï musulia. Baai ka. Mit. Cä man ë la mit ke piny ë kööl acï kɔc dal. Ade kë thiin ë mɛnh wën ë kɔc dït tɔ̈u paanden ë dhil bɛ̈n lëu. Mïth ku Juma ke ka ayök. Në ke kuc ke muk wään ke cï ke tɔ̈u në. Ade ke cï rot looi, ke kɔ̈k ke ye tɔ̈u ke dhil. Lakin akuɔn yic, cï man rɛɛc ke kënë, ka cï rot tiit, cï kɔ̈k cï kɔc rot kɔ̈k cï ke rot tiit. Raan nhiaar nafsu shakl, raan rɛɛc ke, ku tɛk ke dhil cin tɔ̈ thïn, ke nhiaar nu bïk bɛ lok looi, wär luɔi wään cï ke looi ku wun en pïïr. Nhiaar bïk aa kɔc bï Junub bïk ke tïŋ, bïk Juma bïk tïŋ, mïth ke Sudan ë mïth nyïïr, wala mïth röör wën tɔ̈ cï man tɔ̈. Nhiaar bï Junub bïk ke tïŋ. Ke ye luɔk. Ë nafsu shei yen raan cït Sultan Bandɛk, ke kudu, ë yic jɔ acan bï lueel an, ë raan paan ë Jiëëŋ ë tëde. Ku piny de köölë, yï Madina, ke paan bï athöŋ, yï athöŋ. So, an, de duɔ̈n ë tïŋ, ke du riɔ̈c, nu ba kueen, nu ke an, ë raan tën, nu aliu. Ka baai, ka thiëëk wën bï kueen ë kaam kë bei, ka thiëëk wën bï ke kueen ë kaam në mïth, tääu në baai cï man ka wën thëën yï thiëëk, yï ŋö, yï ka bï ke cam, yï tek tek ka cam tɔ̈ baai. Lon nu nɔm dɛɛk, taban ke bï thoŋ ke lon ŋɛk nɔm dɛɛk. Ke lon du. Can en ba mïth ŋɛk kuc, mïth wan muut, ku kuatdun ëbɛ̈n, ba kek lök tɛ̈kën. Yïn cï raan dak piɔ̈u, në koor, kënë kɔc ke nyuc ëbɛ̈n, bï kɔc nyuc piny, bï tɛk röt, bï la yen, yak ba ŋuan, raan Jiëëŋ arëk, ke raan bï ŋuan ŋɛk. So, ŋuɛ̈ɛ̈n nyuɔ̈th keek, ku ba keek bɛ̈ɛ̈i. Ku këdït bï looi tueŋ, mïth ke kek tïŋ yïn, so kan ke mïth nyïïr, wala ke dhuɔ̈k, ke raan bï mïth tïŋ, eeŋa bï nyääŋ baai. Looi ka, bï baai ëmëthiinë, jɔl le kek bɛ̈n bï ke mat puɔ̈th, baai bï lök cieŋ adït kënë kek ke tɔ̈. Këda wën ma thɔn ke wën cï thɔn mama. Yïn mama, ke ba në mïth nyïïr, ke ke ya baai. Cït ke ke ya baai, cïn kë tɔ̈. So, ka ye wek keek, ku në de ŋö dhal yïn, ku du muɔny kɔc dït wën ke baai. Can wok yïn kony kun bï rɔt looi. Ku wek ke mïth, wën cä tɔ̈u. Ke looi yïn, ke raan dït yïn kony, wën ke raan dït ë piɔ̈u. Nhial wën bäk rɔt waar, wën ke kööt ë raan yök, ke wën cï tök, cï wek bï la, wak ŋäth wuurdun wän, ku dam ke ku dam muc, wɛ̈t yuɛ̈n. So kan yuaŋ tɔ̈ bï yuɛ̈n, yuaŋ tɔ̈u, musulia ba tɔ̈u, duɔ̈kkï kɛ̈ɛ̈c. Kan ku nyïïr akuc, bï rëër ke kɔc wën bï rëër wën. Wek paan cɔl Pathuyith, ku nhiaar wek ku nhiaar wek, raan yök. Duɔ̈n nhiaar ku, cï thon ë than piny, ba laat acï raan cï jɔt rɔt cï mac loor ke mïth ku ruööny, ku jɔ kɔc ku ruööny, ku piɔm në ruööny, apath në cak bï lok nyääŋ piny jäl bï jɔ mac jäl. Ke nhiaar ku ba laat akë bï tɔ̈u ke thïn, ku den thon kuc rɔt ku kuɔny wek, ku ruööny, raan wën tɔ̈u, ma piɔm në ruööny, ka yök ku bï tɔ̈u, ba laat akë bï tɛ̈ɛ̈n acän bï mac ya raan cï nïn maar. An cie rɛ̈ɛ̈ric, bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ke deer piɔ̈u, bï dhiëëu në päl, ku në riɛl adɔm, ke ban dhiau wek ka cïn kë bäk riɛl röt. Ë la dhil bäk röt riɛl piny, ku bäk riɛl, në juma acï bɛ̈n piny. Lakin riɛl ku röt piny, kan bäk, ke ye looi wään kan ke looi baar thok, ku ya këdï thok. Ku Nhialic abï kɔc ke wei, në rin ke jam. Ku leec Wazir. Riɛl ëtɛ̈ɛ̈n, ke Uncle Jɔk en ke ba cɔɔl for summarizing ka cï röt lueel, ku jɔl a bï kamaan cï bɛ̈n kedhie bï ke leec. So, Uncle, you are welcome. Ku kɔc tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n kedhie, anɔŋ thok wël. Ku yen ke ye wɔ ye nhiaar wën, kɔc röt bï gäl rɔt gɔl thaa 12. Lakin ë bï gääu. Wek Pathuyith, wɔ naŋ zaman. Ë cä de master of ceremony wën, and ke wɔ Pathuyith acïn kë dït buk lueel. Acän wɔ ŋic wën ë keek, mumkin 100 wala 200. Ben wɔ cï wën ke bï ŋɛɛr kë piɔ̈nde bï lueel. Yïn ke kuɔ wek cak lɔ̈ŋ, ke kɔc döŋ wei, pälkë wɔɔk. Cän ɛn ee jam wën ku luɛɛl, Maragɔm ë kït mɛnden bɛ̈ ɣet cï kɔc lɔ ke nɔŋ kë luelkë, na në kɔɔr bï wɔ teem thok ɣet cï ke ca tɔ̈. Raan ba yiën purtha thiin koor në këdiëëc, ee Jehova luɛɛl acän ë Jeremia dï. Alɔ në lon akuma në yom el ithnene. Pɛi master of ceremony, forgive me. Jop, yïn bï bɛ̈n, cän yïn bï jäl. Kɔc kuɔn kɔ̈k cï döŋde, wɔ bï juëc ëtök, bï kɔ̈k ke yuɔ̈p. Shukran, shukran. Kɔc dït ka bï Nhialic, kɔc dït ke baai, wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke leec. An cie dac jam ka ŋic, të ca rɛɛc ë nhial nɔm jɔk, ku na ye riääk, yen ka piɛth ban jam. Kë cɔl kääc ëtɛ̈ɛ̈n, acï kanitha lueel apiɛth, wɔ ke bɔ̈, buk Nhialic bï leec në pïïr cïn wän mɛ̈thda, Gai Aguet yen pïïr wɔ yic. Ku ka juëc cï ke looi wɔɔk në pïïrde. Wɔ ke bɔ̈, cuk bä bï dhiau tɛ̈ɛ̈n, an, wäär tɛ̈ɛ̈u Gai yen ke thaar de dhïnda. Na cuk tɔ̈, ke bï we thök, ku buk röt jäl thɔn. Yen Gai cï man ye luɛɛl ɛn yen, anɔŋ ka juëc lëu bï wɔ ke leec. ka cï ke luɔ̈i wɔɔk, wɔ kɔc ɣɔn kɔn pïïr Madina yic ke wëi mïth, wɔ nhiaar ke rëët ke wɔ kɔ̈th. Na cï raan jäl wɔ yiic ke ke tök arëët, lanu Madina tɔ̈ wɔ thïn ke wɔ liik, wɔ ka ke ya ŋɛk man. Man cïn Gai jäl, alecku ku ka lec wɔ Nhialic. Alecku anɔŋ ka juëc cï ke luɔ̈i wɔ, ku ka lecku ë wɔ nyääŋ kɔckë. Alec wɔ ye, ku kërɛɛc tɔ̈ wo mïth ke Gai. Wadhifa cït kë tɔ̈ nɔŋ en tï, acie löökë. Ee jäl ke raan. Shahada, cia ba dït abï ciɛ̈t ŋö? Acie löökic, ee jäl kenë raan ë wun ë yen. Yen ka yen kɔc dït ye ke dhuöör. Thaa thok bɛ̈n bï luel amïth riɛt rɔt piny. Ba lɔ döŋ në riɛldu nɔm. Ka ye tɔ̈ kenë ɣɛn, abï jäl kenë ɣɛn. Man cïn jäl, ee jäl kenë ka juëc arëët, ku ke we nyääŋ rin piɛth. We nyääŋ rin piɛth arëët, yen ke cï lɔ ke lɔ tuɔl ruwëŋ, aa rin piɛth. Ku ka bï aa rin piɛth ënɔŋ raan nyic rɔt muk, acï bï aa rin piɛth ënɔŋ wodhia. Ee raan bï rɔt nyuɔɔth ë wenïïm, an, ee ke mɛnh piɛth, yen ka bï rin benefit de rin ke wun, yen ka bï ke thiëëk. We nyïïr, piny ë rɔt waar, piny ë ya piny nyïïr, yɛn cï pɛɛr aa piny wät, piny aa piny nyïïr. Nyan cï lɔ paande, paandu ka. Ku ka cï wur wën yïn ke nyiic ke yïn tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ku we diäär, mïth cï Gäi ke wan ke cï ke gam, acï wan wek ke nyiic ke cï ke gam. Mɛnhdiɛ̈ ye naŋ këden lök taak, ayuɛɛuda ka, ku ayuɛɛu wun, ba paan cïn ë wan thïn, ba jäl ba lɔ riɔ̈ɔ̈k. We mïth, ŋoot ke we kënë kuai, wek aa riɛl, duɔ̈nkë dhuɔ̈k tïŋ ke keek ka lɔ wai, cï man cïn ë leec arëët ë kɔc juëc ë lueth. Wek dhuɔ̈k, na nɔŋ kë yakë looi, ke nyïïr akëc kuɔ̈n ë ka. Ke ka ye riɛɛrduɔ̈n, cï riɛɛrduɔ̈n de tɔ̈ nu, na ye raan cïn cin galam, ke ke nyan kën yen ke döŋ ke ye riɛɛr ë runë. Lɔ̈ɔ̈kë baai ciëën ka, yïn Zena, acïn kë tɔ̈ kenë jɔk, ku acïn kë tɔ̈ kenë ŋa, ee wɛ̈ɛ̈r ë liep, yen ka tɔ̈ kenë yen. Ku riɛɛr atɔ̈ kenë week, lɔ̈ɔ̈kë bɛ̈ɛ̈i paan cï Gäi de wac wään, Gäi ë wën wac. Paan cï wään ke nɔm cï kɔ̈kkë, alec wɔ yen arëët, ku alec wɔ Nhialic. Yïn ca leec arëët Jop, acak bɛ liu nhiaar, ke yïn cï wël duɔc ca lueel. Wek kɔc kuɔ cïn kë ba bɛ bï lueel, ë ba we leec. Mony nyan këda, Musa Dun Thok Riɛl, yïn cuk leec bɛ̈n cïn bɛ̈n. Ku ya kë piɛc rɔt looi wäär nɔŋ wɔ, ka ya them ba bɛ̈n. Musa Dut, ë mony Aluɛl Anyiɛth, Anyiɛth Akuëi. Ku Aluɛl ë bɛ̈n kenë yen. Akuany Anyiɛth ë bɛ̈n. Cï amin, ë? Akuany Anyiɛth wäär yen piɛc riääk. Wɔ cï lɔ tök wäär Bor, wɔ cï bɛ̈n wäär, wɔ cï bï jam. Wek cak leec, paan Anyiɛth ë nai, bɛ̈n cïn we bɛ̈n. Yïn dhiau yï cath karac yïn Akuany, ku yïn cï bɛ̈n. Wek cak leec, bɛ̈n cïn we bɛ̈n. Wɛ̈t amäthkiɛ̈, Mabiöör Ruaar, Thukul Ayɔɔm, Kuɔl Ayuɛn, Acär Ayuɛn, wek wɛ̈t ë Pathuyith cï bɛ̈n wedhie, malec, wek kën jam, ka nɔŋ wël tɔ̈ bï ke lɛ̈k paan ë Jima, apath ya cï ke luɛl ë keek. Yïn Ambassador Kuer, you are welcome, ku yïn ca leec bä bɛ̈n në jam yic. Na kën ca jam, ke bï raan bɛ̈n, yen ke ke muhim. Yïn former governor, wën acting commissioner of police de Ruweng, we cak leec, yïn cï wɔ lɛ̈k wël ëkööl ɣɔn yïn former governor, ëkööl wäär yen, cïn wɔ lɔ Bor. Nɔŋ raan thiin tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, cɔl Tharik, yïn bɛ̈ny, wazir, ku yïn ë former governor, ku jɔl a acting commissioner, raan thiin ë raan thiëk arëët, ë käŋ kuany cök, acie guɔ̈p ë tak. Ë lui arëët, ee ka wäär ke kuany wɔ kuany ke cök. Na we cie kɔc piɛth, ke cä maan acän ë we yuöt, ku yuk we, wäär tɔ̈ wen ë ŋadï, wäär tɔ̈ wen Amar, the governors. Ë luɔi de looi. Tharik, na tɔ̈ ë jɔt rɔt bï tïŋ, tɔ̈ cï lɔ bï ë raan thiëk arëët. Aya lɛɛc yen ka gam. Gam number one, agam kɔc paan Aruu. Ku aca lueel awɔc ë cieŋ arëët wäär, ɣɔn yen aleer wɔ röt ke wɔ kuc röth, lakin wɔ cï rɔt anyic wäär tɔ̈ wɔ röt ke. Aa kɔc thiääk kën wɔɔk arëët në ka ye ku looi. Alɛɛc kek arëët, acän aya lueel ku luɛɛl në Junub tënë, yïn ya raan de akuma, të pïïr yïn, ku na jäl, ke we puɔ̈u. We puɔ̈u, we cï bɛ tɔ̈ wën ë yen. Ɣɛn ë gäi, wään nɔŋ kɔc paan Aruu, cï man tɔ̈ wazir, tɔ̈ former governor. Atɔ̈ kën wɔɔk, ku la në pïu wäär yic. Ku na cï gäi thou, kën cï lueel ala ke ku mär wɔ ke ye raan jadid. Akën kë looi yï ya. Awɔ kony në dhiu, ka wɔ kony në ka luui wɔ keek. Cak leec arëët. Aleec kɔc pei Pathuyith, we cak bï leec në kë cïn we kony, raan we mɛnhduɔn, we cï kony, acie we bäk bɛ leec, raan ee kë tɔ̈ kën wɔɔk, miɛr wɔ röt, ku kuny ye wɔ röt kony. Jima, aya lueel anyiɛckë, acïn kë tɔ̈ ke ye. Cïn kë tɔ̈ kën yen. Wɔ nɔŋ bɛ̈ɛ̈i rɛɛc tɔ̈ kën wɔɔk, ka ye kakuɔ. Anɔŋ paan rɛɛc cït ke tit yen, paan rɛɛc cït paandiɛn tɔ̈ në Madiŋ. Lakin aliu nɔŋ Jima, en ke cɔɔk duɔ̈n atɔ̈ kën week aya. Aliu nɔŋ Jima, cïn kë tɔ̈ kën yen. Cïn kë tɔ̈ në account yic. Alec kɔc pei, we ye ayun dot në lueel. Ke cɔl nyïï, athiekic. Kɔc can ke lɔ nɔm ke kedhie, aa kony. Ë kër alëu kënë. Cän ë yɔ̈ɔ̈k në akuma de police, cuɔr ciëën, cuɔr ciëën. Ke luɛɛl cuɔr ciëën ë usbua, wala cuɔr ciëën ë pɛɛi. Ke luɛɛl cuɔr ciëën, cuɔr ciëën, aya yök ke cïn wïc kony. Kɔc muɔ̈n nïïm thïn. Kɔc caŋ lɔ nɔŋ keek, aya lueel, ë nyïï. Acïn ke ya piŋ thok, kony ɣa, piu pan Aru, piu kɔc juëc kuɔn kɔ̈k, man Makuën Luɛɛl, alɔ nɔŋ ë Akuɔc. Kɔc juëc ɣɔn kɔ̈k, akony. Ruëëc ë Jima, akony kedhie. Paan de yï Denith ë kony, paan de Kuɔl Ɣer Miëth akony, paan de Acol Jima akony, paan de Acol Musa akony. Ke kɔckë, ke ke ya ruääi kënë, acïn kë tɔ̈ nɔŋ kɔc, raan nu kɔc pïïr mɛɛc, mɛɛc akën dɔm pɛ̈i ke ŋuan. So bï raan kony ŋö? Lakin kë tueŋ ë ca lueel wäär nɔŋ General Abednego Ajaŋ Anyiɛth, pɛl ka cie kë ba kuɔny yen ee kë kɔɔrku. Ë ba ke neem cïn ke bɛ̈n, ba ke bï nɛɛm piny, kööl ke cï riääk. Ë kën baai bɛ kɔɔr ë thaa, ë ca nyic wäär thɛɛr. Luɛɛl duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th bɛ̈t, mïthkuɔn atɔ̈, tiŋduɔn atɔ̈. Kuɔl nyuɔɔn, cïn wɔ cath, lɔ nɔŋ kɔc ke police. Kɔc police alɛɛc keek, ë ca luel në bï raanden bɛ̈n, ke mathalu. Lakin akën bɛ̈n, but ë aluel aye kën raan nominated, yen ë mushkila. Alɛɛc kek ë akuma, ku alɛɛc Atem Marɔl Biaar ke ye raan cï kony, ku akuma de ë kony, alɛɛc keek. Kë cï looi, wek baai na, kë ye baai bï lueel nhial, a wël cï ke lueel cï man de ke wëlkë, aye ke lɛ̈k wɔ, yïn paandäk, wek ruɛ̈i wedhie, aye lueel a wïc ŋɛ baai ka. Ku na yï thɔn kɔc aya, ka ye lueel, amiäk ka ye lueel, ku ë cuk lɛ̈k wä yï ŋɛk, cï rɔt looi yïdï, akaar bä piŋ apiɛth wek mïth, ku wek diäär. Na nɔŋ cï rɔt tïŋ, ka bï ya lueel ku wek cuk thɔn yï ŋɛk, cï yï ŋɛk lok yiëndë. Ëna ë bɛ̈n ë wäär, në kuc de këde cöök acän bï kën bï rɔt liu. Ku luɛl na den ka cie kɔc kɔ̈k ke guɔ gɔ̈ɔ̈r, bï lueel ayïn jɔɔk eeŋ yïn. Yöŋ en rɔt cie liu, bï jiëm aya tɔ̈ ya, ku paan aya tɔ̈ ke, bï kɔc ke tɔ̈ ke cïn lɔ̈ŋ luɔi rɔt. Ŋa ca bï cɔŋ adï, mumkin ba jäl nyin ëkööl. Can ŋadï na ca kuɔ̈c, ku ta wël ke lɛ̈k ɛn, kɔc mafrut bï kuɔny, ke ke acɔc nïïm. Fa na cï lɔ̈ŋ rɔt liu cï manë, mumkin ba nin man käu. Ku kë tɔ̈, ai wek ke mïth, ke cï ma. Wek cï ke thɔ̈n wɔ cï man cïn wek piŋ. Nɔŋ baai, gɔl rɔt paanduɔ̈n, guten cï wut ke Junub, raan ke Junub kën. Ee kë lueel mïth ka, baai ka, paan ë Jima ka. Na nɔŋ kë ye Jima kën looi, ke cïn raan alëu bï bɛ̈n paanduɔ̈n. Lakin manë, raan alëu bï jam ku lueel kënë acie yen. Wek nyïïr, acïn raan mɛnh de maan bï laat rac. Aliu. Ka na ye lueel rɛc ŋɛk, të duukë, ku rɛɛc ye, ke yïn cieŋ, në cä luɛl a kueer lueel. Ke yïn lɔ rɔt bä cath nhiaar, ke yï piɛth yic. Wek ka, mïth ka, wek diäär yak ke guëër wɔ, ku ke ya piŋ yeŋa looi ŋö, ku yeŋa looi ŋö. Ka cuk kuc anyic ke. Lakin wek, wek anyic, mɛnhë tɔ̈ ëdë ku tɔ̈ ëdë. Acïn kë lueel ayen kɔ̈k kɔɔr röt leec, ku lueel an, këriëëc nɔm këdiɛ̈n ca tac cie geer. Ku cï wok mïth. Lueel an, këdiɛ̈n ca tac acïn röt bï geer. Pälkë. Na bï kɔc cieŋ, ke ka lueel, ke ye lueel aye piŋ. Ku wek wut Pathuyith, kɔc aa ke jël cuaar. Ka na cï röt tɔ̈, ke wo cïn röt wël piŋ, ke wo cïn cuaar, ku lëk we, can cä wo bï gɔ̈k. Wek kɔc kɔ̈kë, cï man de wek bäny ke paan Aruu, wek kɔc kuɔn tɔ̈ wedhiakë, muk mïth ë ɣaac ric, acie ɣaac cï bɔ̈ ke tiaam ë bɛ̈ɛ̈i kuɔ, lakin acï man bï paan wään ŋuut ku lɔ̈k aa baai, raan bï paan duya, cie paan raan peei. Fa aluɛɛl, jamda abï tɔ̈ mumkin nhiaar. Ku wɔ ye kɔc ke mac thok, wɔ jam wën ë ke, awek kankë, wek diäär ke Jima, tak we nhïïm, wɛ̈ɛ̈r bä lɛ̈k wɔ, wën ke cɔk ke mïth, bï lɛ̈k wɔ. Ee yic, ayïn duɔ̈n ë lueel, cï raan jam lueel an, kënë ŋɛk lɔ kuai, ke rɛ̈ɛ̈r. Yïn, wazir, na wën thiin Mayɔm Aguëër tɔ̈ tënë, ee cath, wän cï cath në këde yic, can acï lueel an, ciɛ̈n këde luɔi tënë, ku lɔ gɔl raan cä ruan yeka, be gät wärëkɛ. Wärëkɛ acï gɔ̈t ke ye bɛ̈ny ë nimër 3. Be wazir petroleum bï gät. Ke yï riɛɛr ë naŋ kë cï ruɔ̈ɔ̈n bï kuany cök. Bä rilic wäär. Raan tɔ̈ maktab de wazara yic, acuk them, na wäär ke gät wärëkɛ. Petroleum atɔ̈ nɔŋ week, wek kɔc kuany Aruu. Raan töŋ tɔ̈ nɔŋ week, ë Vice President, ë cɔl Bɛ̈ny Ŋɔ̈ɔ̈r, ë aluel anyɛckë. Ca lueel wäär wɛl aŋɛ̈t cieŋ ca yök paan Aruu, ban ke yök ke kɔc paan Aruu. An bï jam ɣɔn ke, ku kɔc raan cɔl Bɛ̈ny Ŋɔ̈ɔ̈r, bï lueel mɛnhde raan wäär ke. Na nɔŋ kë cï la yök wäär ëtï, Jima, ë cï thou ëtï. Wäär ya jam ɣɔn, wäär cï rɛ̈i riɛɛr aya lueel, lɔ̈m ke Jima cï kën ade kën cï thou tëtï, ku tɔ̈ku tëtï, ke cuk ŋadï la looi tëtï. Ë cuk karama la looi tëtï, ka cïn wä kony. Ku cï kë ril cï looi, buk ya nyuɔ̈th kɔc baden, kë cä looi. An ë jam wek thankë, former governor, wazir, wek läŋ keek. Raan cɔl Bɛ̈ny Ŋɔ̈ɔ̈r acä nyic, wärëkɛ bɛ acä lööm copy de cï yen ë, acä lööm. Ku bɛ ban cath ɣɔn wek, bä jam ɣɔn ë, ɣɔn ë yen. Mɛnhthiin, ŋa la cak ëtök, na cïn naŋ kë liu, ye paan Mayɔm wala ye paan Gäi, ke ka ye tök, alë bï röt kony. Kënë alë bä thɔ̈n we në baai nɔm. Wɛn, wëlcië, an ë jam ku luɛl, we cak leec arëët wedhie, we kɔc kuɔ, we kɔc ëbɛ̈n, we abuur, we cak leec, we kɔc kuɔn të wedhie tëtï kën jam, we cak leec, ku baai ka dhiac ke këduön, we lë bä wɛ̈ɛ̈tduön lɔ̈k bä lɛ̈k keek, ke paan ë Jima. Bä bï ke piɔ̈ɔ̈th riit, cïn ke Jima ë yic ë jäl kënë këriëëcden tök kënë yen, ku ë cïn riëëcden tök kënë yen. Lakin ke kɔn nhiakkë, aya kɔc juëc, alë bï naŋ mustakbal de kööldä. Yen, we mïth, we diäär, tak wɔ naŋ jam ya. Wɔ cï kɔɔr raan bï nɔm de nyuɔ̈th wɔ, wɔ kɔɔr raan nu. Yïn abï raan lueel, yïn ŋɛɛ, yïn raan mana, yïn ŋɛɛ, an cïn bä piŋ wëëtdu, ka buk lɛ̈k Pathuyith, ka buk lɛ̈k baai. We cak leec, rin ke Wun, ku Wä, Jɔŋdït Lajik. Thank you. Kɛn kïn microphone gam abun. Ke märkë. Wek ca ke dhaŋ röör, wek ca ke nyaai program yic kɔc dït kɔ̈k ke Pathuyith. So nyin duɔ̈n akën pal wek, ee këde dhaman. Wek kɔc ëbɛ̈n wedhia, ke ruɛɛi kuɔ, wek cuk ke leec, including ke röt thii ka juɛɛrkë, akïn nin, ku jël amɛr kuɔ, man guiir pïu. Wek cuk ke leec në lor yiic ca looi, aɣet ëtɛ̈ɛ̈n, cï wɛ̈ɛ̈r rɔt bä gam kɔc ke kanitha. Malec, wek cuk ke guɔ̈p, bä cuk them. Kë bɛ ca kääc aa käŋ kerou. Kë tueŋ, aye rin cä, yï lɔŋ aca ŋɔɔr wën, ke rin cä kɛn ke lueel. Ane ka bun Daniel Deŋ Lɔu, ke ka ye rin cä. Këde rou, we Pathuyith, mabruk alekum. Kë yɛn we lueel, mabruk alekum. Raan ë cɔl Jim Aguet, ka ye rin kuɔn ke ŋic ke wäär rökï. Ye cɔl Gai Kuɔi, kï wën ca bɛ piŋ waragai. Agut en ye yuaŋ piny, aya piŋ ke yuaŋ Gai, ku Akuɔi, man ee wën ë Jim Aguet. Yuaŋ dït tɛ̈dë ŋiɛc guɔ̈p ku ja kuc man ee wën ë Jim Aguet. Ba kënë thou ka ku cï bɛ̈n yïn Yuaŋ, ku yïn bɛ̈ny jɔk, jɔl a Sultan, ku kɔc dït ke Pathuyith kedhie, anɔŋ ye ŋɔ̈ɔ̈th thïn, acï thou bɛ̈n. Wek baai, ye ŋɔ̈ɔ̈th aa käŋ ke diäk, tök aa ke köl de raan. Raan ë cɔl Jim Aguet, akököl de ke pïïr akëc thou, ŋö paande kïn, ku kɔc cï ke dhiëëth cï ke bɛ̈ɛ̈i në piny nɔm, ku luɔidɛn cï looi, agut en Jim Aguet acï dhiëëth ke jɔ piööc, acï dhiëëth ke general. Thiɛɛi Nhialic pïïr, adhiëëth ke ye raan. Ku acä ke köölde acï looi gɔl pïïrde ke ye meth bɛ̈n thukul yic, agut lɔ rökï, bï a jiëc, agut bɛ a police, ke luui baai, aa ke kööl, aa ke kööl pïïr, ku aye ŋɔ̈ɔ̈th. Kë ye ŋɔ̈ɔ̈th, aye lueel ka këc thou, cause rinke acï döŋ ë piny nɔm, ku luɔide acï döŋ ë piny nɔm. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k ke wok tɔ̈u tënë, wo yic ëtɛ̈ɛ̈n ke ye kɔc cäk ë kööl ke thou, ku raan apïïr, thiɛɛi Nhialic pïïr, kënë ka ye ŋɔ̈ɔ̈th ë thou yic ëtök. Këde rou ye ŋɔ̈ɔ̈th ë thou yic, ee pïïr de wëi. Ŋö raan cï kɔc aa luööi apiɛth, ee pïïr de wëi nɔŋ Nhialic. Kënë kë ye ŋɔ̈ɔ̈th. Kë ye ŋɔ̈ɔ̈th këde diäk, ee kë ye cɔl lɔ̈ŋ. Kɔc cï guëër ke, go dhie wek kɔc cï guëër, tuŋkun thook, ruɛɛikun thook, ke bï paan ë Jim Aguet ŋɔ̈ɔ̈th, ku ke bï Pathuyith ŋɔ̈ɔ̈th, ku kɔc ruääi kënë keek, ku kɔc mäth kënë keek, ku kɔc lui kënë keek, ke bï ke ŋɔ̈ɔ̈th ë lɔ̈ŋduɔ̈n wek kɔc ëbɛ̈n. Ayeku gam ke lɔ̈ŋ cï looi në ye köölë, ke wek paan ë Jim Aguet, na ye mɛnh tɔ̈u ke kënë thiaak, abï thiaak. Na ye nya, na ye wër kën thiëëk, ka bï thiëëk. Ku na ye wër bï lic cil në kuatic, ka bï lɔ̈ŋ bɛ̈n, ku mïth abï lɔ̈ŋ bɛ̈n. Kënë ka yen lɔ̈ŋ aye ŋɔ̈ɔ̈th. Ka ke diäk, ka ye ŋɔ̈ɔ̈th ë thou yic, thiɛɛi Nhialic pïïr. So we abun cï guëër nyinde Emmanuel Parish, ma wek cä abun Samuel lueel ë kanitha bï wo thïn, we abun Episcopal. Ku jɔl aa kɔc ke Nhialic kedhie, wël bäk röt jɔt, ku bäk paan ë Jim Aguet, bäk wek wecin. Anu tëdan jam acï liu. Wek kɔc wën bɔ̈, wël bäk röt jɔt, bäk paan ë Jim Aguet, bäk ke week, yen ka thiɛɛida, ye buk wɛ̈t keek, ku ya thiɛɛi, abï liep bɛ̈n ke miëth, ku abï liep bɛ̈n ke wɛ̈t. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ye mɛɛn, wo tɔ̈ ku në wääk abï cip. Ke ka nɔŋ bicip cï yen yuɔ̈ɔ̈u ke ke bï muɔ̈th en. Ku bɛ̈n ŋot ke ke gɛm muɔ̈th en, ku yen ka bï lɔ̈ŋ ciëëna, yen ka bï e looi. So, yïn wääda, Bishop Daniel Awan Manyɔk, ku bɛ̈n, aye cak a raan baai ëtɛ̈ɛ̈n, yïn ke raan dït ka ke Nhialic në yeköölë. So, yïn bï kɔcku, abäk ke muɔ̈th, ku ka bäk keek wɛɛi, ku ka bï ke lɔ̈ŋ ku. Ee yen apuɔth arëët, wec Nhialic acuk leec, ciɛth cïn kɔc ke caath, man kɔc bɛ̈n, an wääc bɛ̈n, wec cuk leec, wo lec Nhialic cï tɔ̈ kenë wook. Yïn ɛn ke Daniel, Daniel Awan Manyɔk, ë ka rin thiäk. Ɛn acï kɔc bɛ lueel, riëc bɛ̈n acuk thöl, jam bɛ̈n bɛ jam, bï na kɔ̈k buk bɛ lueel thïn. Na lɔku lɔ̈ŋic, wek kɔc bɛ̈n, ke yeku lɔ̈ŋ. Yen acie raan cï jäl, yen ë bɛ bɛ̈n, aa kɔc cï raan kedhie, kek ayï wɔk lɔ̈ŋ, Nhialic bä thiɛɛi ë ke kɔc cï guëër, ku cɔɔr tɔ̈ kenë keek, cï man ë cï wek piŋ nɔm abun. Ku akut en nɔm Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ anɔŋ këpiɛthke, ku na cï raan cï jäl, ku nɔŋ kɔc dhiëthke, ke ye kuande raanë, ke raan ayï kitaap bï dhil tääu akökölic, man adë ke run nɔn thou ŋɛk en ke dhiëth ŋɛk. Au bï rin ke raan bï ke cɔɔl, or ke lueel ka yuɛ̈n, kënë mudhakir piɛth. Ku ka piɛth, en a cä thiɛɛi cï bɛ̈n, ke kɔc aa dhiëth, wo bï nyin raan bï löök. So raan ëbɛ̈n ëlë bï piɔ̈u kut, nyin ë Juma, alë bï Nhialic, alë bï cool, alë bï pïïr paan ë Juma, alë bï thiɛɛi, can bï cath apiɛth. Tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th wedhie, ke piɛth bï dhil tɔ̈. So wɔ bï lɔ̈ŋ, ku Nhialic bï thiic, ku Nhialic bä thiɛɛi de cɔ̈t tɔ̈ paan ë Juma. Lɛ̈ŋku. Nhialic kɔc piɔ̈u ke ye cieŋ athɛɛr, wɔ lec cïn piath wïc Bɛ̈nydït, yïn cï tɔ̈ wën wɔɔk në ke thɛɛr ke yic kedhie, thɛɛr cï wɔ wɔ nïïm Bɛ̈nydït, ë jäl cï awundu jäl, awundu Martin Gai Aguet, yïn Bɛ̈nydït në wɔ yiic, cï luɔiden ye looi Bɛ̈ny, yïn Nhialic, ku cï luɔide looi cï man cï wɔ daai në kɔc cï ke bɛ̈ɛ̈i në piny nɔm, ku jɔl a lon cï luɔi paan ë Juba Thudan. Leec wɔ kïn Bɛ̈nydït, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum në ke yen yïn ë tök Bɛ̈nydït, yïn ke ajuɛɛrdu bɛ̈n looi. Acïn këpiɛth löömku në luɔi në piny nɔm, kë cie yïn ë looi yen. Ye Nhialicda, ŋäth atɛ̈ɛ̈uku në cin, bï ŋäth abï ya dhiɛc, ŋäth yï wɔ yï ŋɔ̈ɔ̈th, man adë yïn ke tɔ̈ wën kɔcku, kɔc thii, agut en kɔc cï jäl në piny nɔm. Ai tɔ̈ në yïn ye Nhialic. Yïn ke gɛ̈r, yïn ke looi. Kënë Bɛ̈nydït, ë ku nyic cïn dhölda, raan bï raan pïïr në piny nɔm, ë dhil dhul nɔŋ yïn, ë kë ye wëi, yï ke lɔ nɔŋ yïn, ku ye guöp, ye dhul ë tiɔp piny. Yen Bɛ̈nydït, wɔ läŋ yïn bä jɔŋdïtdu lɔ jik, bä cɔl cïm në kɔc kuiic, kɔc cï Juma ke dhiëëth, ku jɔl a kuande ëbɛ̈n. Bä keek ke piɛth yïn Nhialic, kë le bï wɔ piɔ̈ɔ̈th lɔ yum, ku wɔ dhil kur në miɛt ë piɔ̈u paan awundu, Martin Gai Aguet, ke yïn ee juëc rëër, yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u. Ku cɔl mïthke, cɔk pïïr apiɛth, bï naŋ yum de piɔ̈u, yïn Nhialic, në kë yen yïn ë kɔc cɔl apiɔ̈ɔ̈th yum, yïn Bɛ̈nydït de kääc de piɔ̈u. Kënë alɛ̈ŋ wɔ kïn bä looi, ku nyïïr awuurku, man cï döŋ kenë ke mïthke, alɛ̈ŋ wɔ ke yïn, Bɛ̈nydït, bä ke yiɛ̈n riɛl de piɔ̈u, ku bä ke yiɛ̈n duɔ̈n de piɔ̈u, ku bä ke yiɛ̈n täŋ piɛth, täŋ në bï ke ke mïthke ya lɛ̈k pïïr de wuɔ̈nden, ku cöŋ de wuɔ̈nden, ku bä ke lɛ̈k pïïr piɛth, pïïr bï ke ke mïthke dak thïn, go ke mïthke gokï cil, bï bɛ ciëër wuɔ̈nden. Kënë ayï ku ŋɔ̈ɔ̈th naŋ yïn, alë bä luɔi keek. Wɔ läŋ Bɛ̈nydït, ye guëërdɛn ye köölë, bä wɔ thieei në dhukdan ë ɣämkuɔ, ku bä ye man cï wɔ mat bä thieei, bï ya kë thiekic, ku bï naŋ kë yï wɔ ye tääu, yïn Bɛ̈nydït, ku ba looi në wocök, kë ba lɔ̈ɔ̈k tääu në nyinda wundu yic, bï ya kë thiekic, ku ye kë piɛth, ku ye kë bï wɔ ye ya tääu. Kënë alɛ̈ŋ wɔ kï, rin ke Wun, Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thieei pïu cï ke juiir Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u bï ke lööm na thieei, thieei kɔc ke juiirë, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, bï naŋ pial de guɔ̈p na lɛ̈ɛ̈th, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Wɔ läŋ në kɔc ke cï ke cin gam, ba ke thieei, gokï luɔi, yï ke luɔi, yïn Bɛ̈nydït bï dhiɛc ke loikï, ku yïn buk leec. Wɔ läŋ ëya, yïn Bɛ̈nydït, në kë yen yïn ëtök, yïn ë käŋ ke dhiɛc yiɛ̈n kɔc. Yen Bɛ̈nydït, ka ye ke cam, ku dëkë, ayï ke yiɛ̈n kɔc. Yen thieei gup ke kɔc, ku bï ke lööm bï luöi në gupken yiic, në dɔ̈ɔ̈r, ku na thieei, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Dɔ̈ɔ̈r Nhialic ku raan ëbɛ̈n ë nyic, ë ya bï wɛ̈ɛ̈r muɔ̈ɔ̈th piɔ̈ɔ̈th ku muɔ̈ɔ̈th wun ë nyic Nhialic ku në nhiëërde yic, ku nyic de Wënde Yecu Kërtho Bɛ̈nydït ku nhiëërde ya. Ku athiɛɛi Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ në weyiic, ku ya cieŋ kën week në luɔɔr. Amen. Ee yen dɔ̈ɔ̈r.